Bon apremidi. Byen, mersi. Bann ladan, mon pou war. Ok. Mon a demann tou dimoun pour debout pour nou akey Prezidan Larepiblik, Msye Wavel Ramkalawan. Msye Prezidan Wavel Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif, bann delegasyon minis, MNA e tou zabitan Au Cap, bonn apremidi. I fer nou en gran plezir pour nou akey Prezidan ek son delegasyon dan nou distrik pour nou premye miting piblik pour sa lannen. Mon ava les parol avek nou MNA, fer son remark. Prezidan Larepiblik, Msye Wavel Ramkalawan, VP Afif, tou minis prezan, PS, tou zofisye gouvernman, lapolis, zabitan Au Cap prezan, mon swet zot labyenveni pour nou miting piblik. Parey bann lezot miting ki'n ganny fer, sa i sa platform ki zot pou gannyen ozordi pour zot kapab pas zot bann konsern, zot bann rekomandasyon, zot bann sizesyon devan, konsernan bann issues ki petet ki zot santi i konsern zot personally oubyen i lo konsern nasyonal. So, ozordi i ava sa platform kot zot pou ganny sans adres tou sa la. So, mon swet zot en bon partisipasyon, mon pa pou long, mon swet zot en bon partisipasyon. E ki sa miting, apre sa miting nou tou nou ava kapab sorti la avek en soulazman, avek en lide an tet lo kwa ki kapab pran plas lo bann diferan konsern e sizesyon. So, mon sed laplas pour Msye Prezidan pour li adres zot. Mersi. Mersi bokou, Onorab Samynadin. E mersi bokou osi pour DA, pour ou welcome. Me pli gran welcome, byensir, i al pour zot bann zabitan Au Cap ki'n reponn lapel pour rankontre e pour nou dyaloge. Lo kote Cabinet e lo non VP ek mwan menm, mon anvi dir zot en gran bonzour, en gran bonswar. E an menm tan osi pour nou mazinen ki sa konversasyon ki nou pou annan pandan sa bann erdtan ki devan nou, i en moman pour nou kapab adres nenport size, pour nou demann nenport kestyon e pour nou fer okenn propozisyon ki nou santi i kapab ede, non selman pour fer nou distrik avanse, pour nou rezoud serten problenm dan nou distrik, me an menm tan osi pour nou regarde ki mannyer nou kapab ed nou pei Sesel. Parski i enportan pour nou kapab toultan mazinen ki pour dir nou pei i pas avan tou. E ki letan nou kapab rezoud serten problenm dan en distrik, parfwa nou pe rezoud en problenm nasyonal. Parski sa ki nou depanse dan distrik Au Cap, oubyen sa ki nou resevwar from distrik Au Cap, i ed nou pei pour li avanse, pour nou kapab donn ledikasyon, pour nou kapab donn nenport sipor okenn sitwayen. Petet mon ava osi dir avek zot ki la ki nou lo nou 9enm, mon krwar, mon'n perdi kont. La ki nou 8enm, la ki nou lo 8enm meeting, i annan serten pattern ki konmans sorti. E mwan menm, mwan personnelman, mon konmans idantifye, I'm sure parey zot menm, ansanm avek Cabinet, nou konmans war serten bann issues ki pli prominan e ki bann dimoun i vreman enterese avek. Par egzanp, mon kapab dir avek zot ki nou war ki sa size lakaz, sa size later, sa size right of way, sa i en pe bann size ki dimoun i vreman konsernan. Lalimyer pour bann madanm spesyalman, zot kontan lev sa size lalimyer ki donn en eleman sekirite pour zot. Sekirite an zeneral, drog, sa i en pe bann size ki ou a krwar pe tous lepep Seselwa dan en fason pli direk. Akoz dan ou distrik kot ou reste, petet se sa bann keksoz ki ou pe pli konsernen avek. Me selman, byensir, i annan bann lezot size. E i annan bann landrwa kot bann dimoun in fer bann bon propozisyon, tel ki, par egzanp, ki mannyer pour assess bann travayer dan gouvernman, parski dimoun in koz lo fristrasyon ki zot rankontre. E i en size ki mwan mon koz ouvertman lo la a nenport tou moman. E menm annan dimoun, e nou pe travay lo la, nou'n aksepte konman en gouvernman sa propozisyon ki'n dir ki letan en zabitan, letan en sitwayen i resevwar en servis, i al kot en biro, i al kot en lazans gouvernman, i ti pou bon pour li kapab, letan in fini, assess sa servis ki in gannyen. E nou pe travay lo la pour nou regarde ki mannyer, si ou'n ganny en bon servis, ou'n satisfe, ou kapab donn en o pwen, e anmenmtan osi, kekfwa posibilite pour ou kapab mansyonnen lekel sa dimoun ki ti donn ou sa bon servis, pour ki sa osi tou i kapab vini letan nou pe fer son assessment baze lo performans, sa osi tou i kapab rantre pour ki sitwayen li osi tou i ava pe ede pour li assess bann travayer dan gouvernman. So, letan nou pe rankontre ozordi, annou pa ezite pour nou met devan okenn propozisyon ki nou santi i valab. E byensir, parey mon dir, pour demann okenn kestyon ki nou santi nou napa leklersisman e nou kapab avanse e nou kapab fer li dan tout fransiz. Alor petet, sa ki mon pou fer, zis avan nou konmanse, pour zot kapab ganny lendikasyon an relasyon avek distrik Au Cap, se pour mwan, mon pou demann Minis Rangasamy pour li briyevman zis dir avek zot konbyen bann laplikasyon lakaz i annan, e apre sa, anmenmtan osi, i ava dir ki bann proze lakaz, zis pour ki nou ava kapab ganny en lide, e ki petet sa i ava ede pour fasilit bann kestyon ki dimoun i ava annan. Minister, ou kapab fer sa, please? Mersi, Msye Prezidan. Bon apremidi tou zabitan Au Cap. E parey Prezidan i dir, mon bezwen fer sa briyevman akoz mon konnen zot annan bann kestyon zot le demande. Prezidan, zis akoz sa size lakaz, later, i en size, en topik ase so dan tou distrik nou pe vwar. Zis mon anvi alert zot ki dan distrik Au Cap, i annan anviron 40, en senkantenn aplikan lakaz abordab. Ladan i annan apepre 20 aplikan ki'n fini ariv 10 an an montan. E depi ler zot in apply, bann mid-range condo i annan 26 aplikan, e ladan osi i annan apepre en dizenn ki'n depase 10 an depi ler zot in apply. Bann ka later, nou annan aplikasyon pour 53 aplikan. So parey ou kapab vwar, menm en distrik ki annan bann proze ki'n ganny fer dan lepase, i konn en gran demann. E nou pe travay tre dir lo nou kote, avek led finansman ki nou'n gannyen pour nou demar, nou'n fini demar en proze lakaz, i annan 8 unit ki anba konstriksyon, preski pour fini. Me li sa proze lakaz i pe target sirtou pour nou regle sa problenm dan Turtle Bay kot bann ex-teachers house i ete, ki i en landrwa ki dan en leta vreman deplorab, danzere striktirelman, elektrik, tou keksoz in vye. Alors, pour met sa bann dimoun an sekirite, sa ex-teachers area, se zot ki premye blok ki nou pou deplase pour nou fer antre dan sa 8 unit ki nou pe konstri. Me nou'n ganny finansman pour nou al konstri ankor 16 unit dan, kot nou apel Le Domaine. E sa pou demare an Zilyet sa lannen. Si tou keksoz i mars byen, nou pe travay en propriyete anler ki nou apel sa ex-Mahe Farmers. Li nou anvi demar tou bann travay teknik dan bann prosen, dan for lannen 2024, en fason dan lannen 2025 nou a kapab pe demar sa proze. Bann mid-range condo, letan nou'n fini konplet travay Turtle Bay, nou a kapab servi sa landrwa pour nou fer en pe bann mid-range condos, akoz nou annan pa mal aplikan osi lo lalis. So, zeneralman, nou annan bann solisyon ki nou pe met an plas, i zis en pe pasyans ki nou pou bezwen avek bann zabitan, bann aplikan, parski pou osi annan bann defi kot i konsern enplimantasyon, lavites ki nou kapab enplimant tou sa bann proze. Kot i konsern PMC, nou annan en pe challenges avek bann estates PMC, me selman pli tar mon ava petet, Prezidan, si kestyon i leve, mon a kapab eksplike avek bann zabitan travay ki PMC pe fer. Mersi bokou, Prezidan. Mersi bokou, Minis. E petet pour mwan ed nou DA, zis pour mwan dir, annou sey fer en fason pour nou demann nou kestyon spesifik. Konmsi nou pa fer gran gran letour, parski parfwa, e la lo 8yenm meeting, konnen mon aprann vit mwan, e mon ekout en kantite. Parfwa le moman ki zot konmans demann en kestyon, kekfwa mon'n fini sezi egzakteman dan ki lapant ki zot pe ale. Alors, pa bezwen ofanse si letan ou'n konmans demann kestyon, espesyalman pour annan DA, pour annan MNA osi, tou la ki pou ed mwan avek serten, espesyalman bann keksoz lokal, ki kekfwa letan pou konmans demann kestyon, DA, Onorab pou soufle dan mon zorey larepons. Alors, pa bezwen ankoler si konmsi mon dir avek ou, mon'n fini konpran ki kestyon ki ou pe demande, e espesyalman letan i annan en larepons. Nou pou sey fer en fason pour nou kouver tou dimoun, me parey zot in osi war dan serten, espesyalman dan bann dernyen meeting, letan nou dir nou pou fer meeting 2 zerdtan, me letan nou ariv 2 zerdtan edmi, letan nou pe al dan 3 zerdtan, mon pou dir, be annou sey redwir lakantite kestyon e dimoun i ava kapab demann en kestyon. Me selman, si nou fer li byen, nou ava kapab kouver tou dimoun. Alors, san plis tarde, DA, diriz nou. OK, nou ava konmanse right away. Parey Prezidan in dir, tou dimoun i annan li en maximum de kestyon e zot ganny demande pour go straight to the point e fer li bref. San tarde, nou a konmans avek Msye Michael St Ange, si ou kapab debout e entrodwir ou lekor, silvouple. Bonswar, Msye Prezidan. Bonswar tou bann Minister, tou bann MNA. Mon sorti vreman lwen, konmsi pour mon ariv kot ou ozordi, Msye Prezidan. Akoz ler ou ti vin dan mon distrik, mon ti pe travay, akoz mon ti napa en lanplwa avan. So, mon pe zis konmsi vin dir ou konmsi pour dir mon enterese pour fer sa louvraz, konman parey mon'n konmanse sov lavi lo Lans Grand Anse. E konmsi parey mon ti pe demande si zot kapab fer mon ganny parey en saler, konmsi apre fasilite osi parey pour kliyan ganny fasilite avek toilet, avek shower, avek en delo dou, konmsi ki ler zot fini dan delo sale, ki zot kapab pran sa ben normal, Msye Prezidan. OK, Michael, premyerman, mon anvi remersye ou. E petet pa tou dimoun la dan lasal ki konn ou. Mon anvi dir zot ki pour dir Michael i en lifeguard volonter lo Lans Grand Anse. E Michael, pandan son parkour ziska prezan, in sov lavi en kantite dimoun lo Lans Grand Anse, dan lanmer Grand Anse. Mersi, Msye Prezidan. Alors, Michael, mon anvi remersye ou, e byento mon pou zwenn ou State House. Nou'n pran konsiderasyon sa travay ki ou pe fer volonterman, e Minis Fonseka malerezman i pa ankor arive, me selman nou anvi ankadre ou, e nou pou ofer ou en training anba SFRSA, parski se laba ki lifeguard i tonbe, e pour ki apre sa, ou ava kapab kontinyen sa travay ki ou pe fer, ki ou deza pe fer, sa servis ki ou pe rann lo Lans Grand Anse, e an menm tan osi pour nou regarde, parski nou'n osi koz lo ki kalite devlopman ki nou kapab annan lo Lans Grand Anse e bann fasilite, e ki, alors, ou pou ganny kontakte, e nou annan en plan ki ava ganny diskite avek ou. So, ankor enn fwa, mersi bokou, Michael, pour tou sa ki ou fer. OK, Msye Prezidan, mersi osi parey. Mersi bann zabitan Au Cap. Mersi. OK, mersi, Michael. Nou a ganny Madanm Marianne Belize. Bonzour, Msye Prezidan. Bonzour tou delegasyon, avek tou dimoun ki ekoute, ki pe al ekout. Mon apel Marianne Belize, mon reste Capucin. Mon annan de kestyon. Depi ler ou MNA in ganny elekte Au Cap, mon pa'n zanmen war li pas kot mwan, Msye Prezidan. Mon pa'n zanmen war li pas kot mwan. Non, non, vin lo pwen. Ma dernyen fwa ki mon ti koz ek li lo telefonn, i ti dan Lasanble. Mon ti dir li monte, sey vin get mwan. Mon zenou pa bon, vin get mwan, ki mon problenm. OK, be vin direkteman lo problenm. E petet la mon pou dir, se sa kalite pas partou ki pou fer nou redwir kestyon. Vin direkteman lo pwen, mon ser. Ennler mon le krwar pour dir, eskiz mwan, Msye Prezidan. Non, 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 non. Capucin in ganny abandonnen ek ou MNA. Non, non. Madanm, vin direkteman lo ou pwen. Yes. Wi. OK. Annou ale. Dan, nou ti pe rod en semen, nou ti annan en propozisyon dan Gravier pour dir nou pou ganny en semen. Me ziska prezan, Msye Prezidan, nou pa ankor tann nanryen ki pe arive lo sa semen. I annan 50 peron ki nou bezwen monte toulezour pour ariv kot nou anler Capucin. Mon zenou in ganny pour li deranze koumsa menm. Mon nepli kapab travay, mon lo born, mon envalidite. Mon pe vin gete, Msye Prezidan, si i posib pour nou kapab ganny en semen transpor, pour nou mont anler laba Capucin. Akoz malad i bezwen desann dan lanmak pour vin bor lanmer. OK, mon'n sezi ou premye pwen, al lo dezyenm pwen. Mon dezyenm pwen, mon pa pe reste zis Capucin mwan. Mon reste Anse Boileau tou. Mon Anse Boileau tou mwan. Zour ki ou ti vin Anse Boileau, Msye Prezidan, mon pa ti kapab desann, mon zenou i fer mal. Mon annan 43 an tou mon anler laba, mon Anse Aux-Pins, mon Anse Boileau. Ba, Anse Boileau ankor, i annan en madanm i vin reste obor nou, par anba, Msye Prezidan. Nou annan en right of way. Ler in vini, ti vin fer lakaz, sa right of way ti la, nou ti pe pas la dan sa semen. Sa madanm in vini, in blok sa right of way. In fer son lakaz anba, in blok sa right of way. Msye Prezidan, nou napa landrwa pour pase. OK. I pran kaka lisyen, i zet dan semen, i rod lanmson, i pran i met dan semen, pour mon zanfan pou kapab desann, ni pour monte, ni pour desann. OK. OK. I annan en madanm ankor, non, menm kestyon sa, menm zafer sa. Par lo la ankor, i annan en lot pti semen, prezan la in bous sa right of way kot nou par anba la. I annan en lot pti semen ankor, nou bezwen koup aye pour nou ganny sa lot semen kot sa lot vwazen par anler pour pase. Msye Prezidan, i vini ankor, sa madanm ki'n ekipe, i donn li ankor sa bout later. I pran en gro miray, i vin met ankor lo sa bout semen kot nou pase, pti semen lipye sa. In bous sa semen net ek sa pwent miray. OK. Prezan napa landrwa pour pase, lanmak, i annan en madanm par lao nou i malad. Bann zanser pe vin anmenn madanm, bezwen sot laba lo Aros, en bout tyobolot pour desann. OK. Be mwan ki mon le, Msye Prezidan, mon le sa madanm i rann mwan mon right of way, akoz mon annan mon de zanfan, i annan zot proze pour fer. OK, Madanm Belize, mersi bokou pour de kestyon. Premyerman, mon anvi dir avek ou ki sa semen dan Gravier, anler dan Capucin, i enn bann proze ki nou anvi fer. Nou anvi fer, e in deza annan serten travay ki'n ganny fer. Problenm se wayleave. Se sa ki problenm. Ou konnen, mon profite pour mon dir, ou konnen tou dimoun i anvi en semen. Tou dimoun i anvi en semen. Me an menm tan osi, letan serten dimoun i ganny semen, apre sa zot pa pare pour zot fasilit keksoz pour ki dimoun ki reste pli lwen i kapab ganny semen. E ziska prezan sa i en lot size ankor ki nou'n war dan bann public meetings, wayleave. E le moman ki nou kapab rezoud sa problenm wayleave, e la mon anvi dir avek ou, Madanm Belize, ki DA avek MNA, zot osi zot ede dan sa bann demars pour wayleave. So, le moman ki nou ganny sa wayleave, sa semen i lo progranm e i pou ganny fer. Dezyenm problenm se right of way. Partou kote nou ganny problenm right of way. E ofet, se pour sa rezon ki letan nou ti fer lamannman dan nou kod sivil, nou ti regard sa size right of way. Avan sa, letan lo en plan ti annan right of way, ou ti bezwen anrezistre sa right of way pour li annan lefe legal. Letan nou'n sanz Kod Sivil, nou'n fer lamannman, e zot ava rapel ki pour dir Kod Sivil, se ti premye lalwa ki mwan mon ti sinyen letan mon ti vin dan lofis. Ozordi, right of way, si i annan en right of way lo ou plan, otomatikman i vin ou right of way. So, sa problenm ki ou ladan, les mwan mon ava, parski la ou'n konfiz mwan en pe la, mon pa konnen ki MNA ki pou koz avek ou. Non, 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 pa reponn mwan ou, pa reponn mwan ou. Mon sirtou mon konn sikann, sikannen. Mon ava regarde pour ki, e mon ava demann Onorab Samynadin, ansanm avek Onorab Arissol, parski ou'n dir ki Onorab Arissol, pour nou kapab regarde e asiste ou. Parski an prensip, nou gouvernman, nou sipoze regard bann propriyete ki annan pour fer, ki apartenir pour gouvernman. Me selman, nou osi rann sa servis bann sivilyen, bann sivilyen, tou dimoun i sivilyen, pour ki later i later prive. Alors, les mwan, lefe ki ou'n demann sa kestyon isi, mon ava demann Onorab Samynadin pour ansanm avek Onorab Arissol pour regarde ki mannyer nou kapab asiste ou pour ou kapab ganny sa semen. OK, mersi bokou. OK, si lo ou papye i annan, zot ava ed ou pour regarde ki lo kote legal, ki bann demars ki ou devret fer pour ou kapab asire ki ou ganny ou semen. Pa lager ek sa madanm ou. OK. Lot kestyon? Nou a demann Madanm Jane Chetty. Bonswar tou dimoun, Msye Prezidan avek tou minis ek ou delegasyon. Mwan, mon annan en konsern lo size en miray ki ti pou vin fer kot mwan, en retaining wall. Be ziska prezan mon pe espere, be pa ankor arive akoz i ant mwan avek en vwazen. Be sa vwazen delo i koule, i ariv kot li sak fwa lapli i tonbe. Be prezan i fer mwan konmsi annan ler mon pe dormi, si lapli i tonbe, mon pe tann konmsi i fatig mwan. Mon dir kekfwa i osi pa pe dormi akoz sa delo i koul kot li. Si mon ti kapab fer li mon menm, mon ti a fer, me selman malerezman mon pa kapab arive fer li. Be mon ti a kontan si zot ti a kapab sey vin regard ladan, silvouple. OK, mersi. Apre, mon ti annan en konsern pavement Pointe aux Sales. Parey ant sa pon kot larivyer la, i annan ler i vin pik, so, pik, premye gro bis ki pase, si pas de bis ansanm, si dimoun pe koup semen, ler ou sorti lo bus stop, i napa ni en landrwa pour ou pase, ou bezwen esper lanmenm, oubyen ou ganny tape dan kontro. Mersi bokou. OK. Kan ti ganny promet sa miray, Madanm Chetty? Be, mon krwar lannen pase, a. Akoz Msye Fabien avek son delegasyon, mon krwar ki ti vin gete bann dimoun ki sorti kot, OK, ti letan dezas sa? Wi, wi. OK, OK. Madanm Chetty, les mwan mon ava, parski sa i en keksoz pour distrik. Wi. E apre sa, byensir, pour regard finansman. So, les lotorite distrik, zot ava vin rann nou en vizit, e nou ava regarde dan ki proze, si proze distrik, si i en gran proze, byensir, i pa pou pas anba proze distrik, me i ava pas dan proze kapital. Me selman, zot in fini take note, zot ava vin vizit ou parey. Napa problenm, napa problenm. Zot ava vin vizit ou, nou ava regarde egzakteman ki mannyer keksoz pou ganny fer. E lo size pavement, mon war ki pou dir ou'n lev en konsern pour distrik an antye, pour tou bann sitwayen. Minis Derjacques ki la, e Minis Derjacques ki'n fini take note, parski nou bezwen osi regarde, petet sa semen li menm li en pe tro etrwat, petet nou bezwen elarzi li, e byensir, si nou kapab fer en pavement, i ava asir pli gran sekirite pour tou bann pyeton. So, Minis Derjacques, i ava pran sa an konsiderasyon, i annan son bann dimoun la tou, e apre sa nou ava pran aksyon lo nivo distrik. Mersi bokou, mon ser. Mersi bokou. Mersi, Madanm Chetty. Nou a demann Msye Michael Sambaden. Bon apremidi tou dimoun. Mon kestyon i, mon annan de kestyon senp. Msye Prezidan, vi ki ou ladministrasyon in ban balon, mon annan, mon pa konnen, me mon met li. Selman mon ti anvi, kekfwa ou dir mwan, ki mannyer, ki lenportans oubyen benefis papye sigaret la 2023, papye sigaret i annan dan laboutik konmsi. Ki akoz anler war manrmay lekol pe aste. Mon dezyenm pwen, i kan ki ou ladministrasyon pou onor manifesto. En pwen dan manifesto kot nou pou donn en dat fiks pour eleksyon. La, vi ki i annan dimoun i konmans anbet zot bann siporter, pe dir eleksyon i pros. Mon ti a kontan en pwen lo la, silvouple. OK, mersi bokou, Michael. I en bon pwen ki ou'n fer resorti an term papye sigaret. Nou konnen kwa ki papye sigaret i roul ladan, mon pa war bann zenn pe fim bedzay dan papye sigaret, mon plito, nou konnen ki bann roulman ki pase. E mon konnen ki pou dir ozordi i annan en gran, well, pa en gran, me selman i annan en mouvman pour legaliz kanabis. E papye sigaret ozordi ki ou trouve dan laboutik, se prensipalman pour roul kanabis ladan, marijuana. Be mon kontan ou'n met sa pwen devan mwan. E parey ki nou ti pran desizyon pour nou ban balon akoz bann rezon lanvironnman. Me si nou pe regard sa zafer papye sigaret, e parey ou konnen, sa lalit kont drog i enn ki serye, e anmenmtan osi annan bann demars, nou ava regarde ki mannyer tousala i pase. E la mon anvi dir avek zot ki ozordi, e la letan nou pe koze, i kontinyen annan bann travay serye dan bann ghetto kont drog, e i annan serten arestasyon ki'n ganny fer depi bomaten, e i annan drog ki'n ganny sezi, i annan dimoun ki an detansyon, e i annan bann dimoun ki napa nanryen pour fer, ki'n osi ganny sarze akoz loitering, parey nou pe dir, ou pa kapab zis dan en landrwa nanryen fer. Zot in osi ganny sarze pour zot sorti dan bann diferan landrwa. La letan nou pe koze, i annan loperasyon ki pe pase Corgat Estate. So, annou regard sa size papye sigaret, e la mon osi anvi dir avek zot, petet letan nou pe koz papye sigaret, letan nou pe koz moralite dan nou pei, ensidswit, mon anvi dir avek zot ki Cabinet in osi regard serten pwen vizavi lalkol. Nou pe regarde ki mannyer nou pou met serten regilasyon pour ki, e ofet lalwa in fini pase, display of lalkol dan laboutik. Nou pou demande ki tou sa bann laboutik ki deryer sa dimoun deryer kontwar, i annan tou sa display lalkol, ki sa i ganny tire, ki lalkol pa ganny display dan sa fason. E nou pe al osi dan direksyon kot lalkol, pou napa okenn piblisite lalkol lo bann laboutik, pour ki partou kot nou pase nou war lalkol. E apre, trwazyenmman, bann boutikye ki pe vann lalkol an deor bann ler ki legal, nou pe travay pour nou met en fixed penalty ki pou vreman o. E petet mon anvi averti bann boutikye la, ki pou dir sa fixed penalty i riske ariv ziska 5000 roupi si ou pe vann lalkol an deor ler ki lalkol i sipoze ganny vann. E pour le moman la nou pe negosye lo 5000 roupi, me i kapab osi vin plis ki 5000 e license tou i kapab vin dan problenm. So mon anvi profite, parski pa drog ki nou fleo nimero 1, me lalkol ki nou problenm nimero 1, alors nou gouvernman pou pran serten aksyon konkret vizavi lalkol e tou tou bann sibstans ki fer dimoun vin bann addict. Dezyenmman, lo size en dat fiks pour eleksyon, nou'n fini konmans koz lo la konman en gouvernman, e byento, byento, nou pou fer sa rantre, e parey ou konnen, pour dir pour fer sa rantre, nou pa pou kapab zis fer lamannman dan en lalwa, me i pou bezwen rantre dan Konstitisyon li menm. So, tou sa bann diferan eleman pe ganny fer, e ki letan moman apropriye i arive, nou ava donn piblisite lo la premyerman, e apre sa, deba i ava ganny fer dan Lasanble Nasyonal. Me selman la pour le moman, mon kapab dir avek ou e dir avek tou lepep Seselwa, pour napa eleksyon boner, sa ladministrasyon napa lentansyon dizourd Lasanble Nasyonal. Mwan, mon en dimoun ki respekte swa ki lepep in fer. Lepep in elekte en Lasanble Nasyonal pour travay pour 5 an, e lepep in osi elekte mwan konman zot Prezidan pour 5 an. Mon pou deservi mon manda konplet, e sa i vedir ki, an se moman, i vedir ki eleksyon, lefe ki ti fer an Oktob, minus 2 mwan, i a vin Septanm, Out, sa vedir ki eleksyon i bezwen ganny fer dan sa peryod an 2025. Alor, sa bann ki anvi fer kanpanny, mazin byen ki pou dir eleksyon pou fer anviron Zilyet, Out 2025. Pa la konmela. Servi lenerzi pour fer lezot keksoz la pour le moman. Mersi, Msye Sabadin. Mon a demann Madanm Gemma Melanie pour debout. Msye Prezidan, Vis Prezidan, tou bann Minis, bonn apremidi, tou dimoun ki dan lasal. Msye Prezidan, mon annan en pti keksoz pour mwan dir ou. Bann pti bis i al partou dan bann landrwa bokou danzere, en? Isi anler, depi mwan mon vin reste, zot dir mwan napa bis, anler ki mont Au Cap Green Estate. Msye Prezidan, ou desann de bomaten, bann dimoun pe desann enn deryer lot, ou a dir senir plim, pour ziska bor lanmer anba, pour al pran bis. Anler, anba bor lanmer, ler ou arive anba, napa ni en kouvertir, ni nanryen. Be mon pe zis demande si en pti bis, mwan mon'n al vwar Msye Julie, mwan menm an personn, pour demann li bis, i dir ek mwan wi, demen tanto, zanmen in dir mwan. Lot zour mon'n zwenn Msye Diallo ankor dan laboutik. Mon'n apros li, i dir ek mwan i pa en landrwa apropriye, me selman i a pran not. Ziska konmela, ni not, ni kannot mon pa ankor vwar. Msye Prezidan, mon kit sa avek ou, ou get mwan, ou konn mwan. Mon kit tou keksoz dan ou lanmen, gete ou kapab fer avek nou zot. OK. Mon annan dimoun ankor la ki konn sa landrwa la, sa msye. Non, non, mwan osi mon konn, mwan osi mon konn. Ou pa konnen? Ben OK alor. Wi, wi. Tou zafer i ek ou. OK. Gemma. Mersi. Gemma, mon anvi dir avek ou ki sa size bis dan bann pti landrwa, in osi en size ki'n leve en pe partou, e bann ler ki bis i pase, e anmenmtan osi sekirite nou bann dimoun. E Minis osi tou i konn byen Green Estate. Alors, mon pou demann Minis pour li met sa progranm bis lo son azanda. Dezyenmman, lo kestyon bus stop, nou ti annan en negosyasyon pour nou fer avek propriyeter, avek Sebru, propriyeter golf course. E mon byen kontan ki pou dir Sebru in korpere, zot in fini donn nou permisyon pour nou kapab fer en proper bus shelter la pour bann zabitan Green Estate, e ki alor byento la, travay i ava konmanse e zot ava ganny en proper bus shelter. Parski letan nou tou nou pase, nou war ki pou dir i danzere, zot pe asiz la anba sa pye takamaka, letan lapli i tonbe, i annan en kantite keksoz. So, sa nou, mon asir ou ki pou dir byento i pou ganny fer. Me lo kote Green Estate, nou ava fer laranzman pour bis, parski nou anvi deservi tou sa bann pti semen segonder pour kapab anmenn dimoun anba. Me anmenmtan osi, e ofet, bomaten menm, Minis ti a pe fer resorti, letan nou ti dan kabine, ti a pe fer resorti ki, par egzanp, Cap L'Elephant, konmsi napa lalimyer, napa ase lalimyer. E tousala, ankor enn fwa, sekirite pour bann, spesyalman pour bann madanm ki travay depi granmaten pour al travay lotel, ensidswit. E sa osi tou, nou'n fini met lo nou progranm pour nou kapab met lalimyer e pour dimoun i ava dan pli gran sekirite. Mersi bokou, Gemma. OK. Mersi, Madanm Melanie. Nou demann Msye Gordon Boudna. Bonzour, Prezidan. Bonzour avek delegasyon. Bonzour tou dimoun Au Cap. Mon annan en issue avek en kestyon. Mon a proceed direk avek kestyon. Ti annan sa propoz feasibility study ki ti pe propoze ki en group dimoun i al travay 7 er ziska 3 er e en lot group 8 er ziska 4 er. Sa avek lide pour alivye en pe bann konzesyon trafik dan bomaten avek dan aswar. Mon, si i annan update, silvouple. Mon issue i konsernan nasyonal, i konsern sport, byensir i en size nasyonal. Issue i avek restriktirasyon avek striktir ki NSC i pe fer depi i annan 2 an edmi. Depi ki pe fer, e striktir pa ankor vin an plas. E sa i fer ki bann staff e bann sport antouzyas pe sey espere pour vwar koman sport pou bouze devan anba nouvo striktir ki pa ankor ganny met an plas. Problenm, mon mazinen, se lefe ki nou sipoze fer en striktir, apre met dimoun anba la, be la konman i pe arive, striktir pe ganny fer lo dimoun. E mon mazinen se sa ki pe fer bokou problenm. E i annan bokou bann iregilarite ki mon'n ekrir en let pour mon donn eko avek Minis Sport, zis pour nou pa ganny koup en pe lo letan. E mon menm demande ki petet sa let, CEO i ganny akse avek. Si i ganny akse ek sa let, mon demande ki mon donn mon permisyon pour li ganny sa kopi sa let. Akoz dernyen fwa mon ti ekrir en mail Minis, ki ti en personal letter, ti en personal concern ki mon ti ekrir li, konman li mon Minis, ki mon pa ti pe anvi ki petet CEO ganny sa bann lenformasyon, me sa ti ganny pase avek CEO. Petet si ti turn out dan en bon outcome, mon ti ava kontan, me non, i ti en koze mirak apre ki mon ti gannyen. E la mon pe mazinen kekfwa sanmenm ki fer mon pa ankor ganny anploye avek NSC. Mon la 2 an stranded kot NSC. E mon bann allowance, bann issue avek mon bann dues, mon allowance, tousala i dan limbo. E gran mersi nou annan sa gentleman la ki'n fek vini CEO, in war en pti tour, in fer met mwan ladan. E mon remersi li. E osi ou konnen dimoun la pe bat lanmen, profite bat lanmen, pa ti oule sanzman li, la, la sanzman. Ou war, e i annan sa spekilasyon. OK, Gordon. Mon bezwen dir spekilasyon. Mon bezwen dir spekilasyon, i annan lot, i la menm zafer, mon bezwen dir spekilasyon akoz, de tout fason, bann lenformasyon i en pe rar kot NSC parey kornisyen. I annan spekilasyon ki CEO, Gordon, Gordon, ki nouvo CEO, ki CEO, former CEO. OK. Former CEO. Non, non. Pa lo former CEO. Non, i anba konman special advisor. Non, non. Mon pe demande si sa i vre. Akoz nou ti dir nou pou get away avek special advisor. Gordon, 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 ou'n fini, ou de pwen se working hours avek striktir. Non, me mon pe demande si sa i vre. Gordon, mon konnen pour dir ou mon kouzen, nou dan fanmir Ramkalawan, nou koz bokou. OK, mon a fini lo en bon not. Me selman, annou aret la, Gordon. Non, mon fini lo en bon not, felisit ou pour mobilizasyon bann fund ki ou pe fer in line avek bann, OK, Gordon. Bann lenfrastriktir. OK, thank you very much. OK, premyerman, lo size working hours, sa i, ou konnen, i annan tou kalite planifikasyon, me mon bezwen dir ki avek COVID, ki'n upset tou keksoz. Sa ki ti pe travay from home, sa ki ti pe bezwen biro, serten biro ki ti bezwen fermen e tou, nou pa ankor dan en pozisyon pour nou fer okenn lanons. Me selman, wi, i ankor lo latab pour nou diskite ki mannyer nou pou kapab regard sa size trafik. E pandan bann ler kot lekol i ankor on, pa pandan vakans. Parski se la ki nou ganny plis problenm, akoz tou dimoun pe al dan preski menm direksyon, akoz tou lekol i konmans menm ler. So, lo sa kote working hours, mon anvi dir avek ou ki Minister Lanplwa, parski zot ki pou anmenn sa lalwa, an menm tan ki zot pe regard the new Employment Act, i posib ki i ava annan serten keksoz ki ava vin konkretman ladan. Lo kote striktir NSC, mon ti ava demann Minis pour Sports pour donn nou en larepons. I on li? OK. Mersi, mersi Prezidan. Bonswar tou dimoun Au Cap. Bonswar Msye Boudna. Prezidan, avan ler mon reponn sa kestyon, kekfwa mon ti a kontan demann Boudna en kestyon. I ti ekrir mwan de fwa, Msye Boudna, ou li ou? I ti ekrir mwan de fwa, premye ekrir avek en pe bann problenm Praslin, kot ou ti ete, problenm personnel. Mon ti vini, mon pa ti vini Praslin pour vin vwar ou? Ti vini? Msye Boudna, kot swimming pool. 2021, anyway. Wi, wi, wi. Selman, non, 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 wi. Selman apre dezyenm issue, ti en issue personnel ki mon bezwen pase avek HR. Ti en issue personnel lanplwa. E mon pa krwar i profesyonnel, Prezidan, pour nou koz lo issue personnel lanplwa HR. E mon pas avek HR akoz Minis pa deal ek bann keksoz HR, i vin politik. Nou bezwen pas, parey Prezidan in dir, nou fer keksoz dapre profesyonnel parey nou sipoze fer. Nou pa Minis pran tou desizyon dapre dimoun ki i konnen, ki i pa konnen. Nou fer HR, e HR ti vwar ou, mon konnen ti vwar ou. E wi, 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 wi. Nou ti fer. Nou structure, wi, mersi Prezidan. Non, non, pa la i enportan pour met keksoz drwat. Persepsyon. Nou structure NSC ti ganny fer par diferan faz. Bezwen ganny fer par diferan faz akoz bann diferan stratezi ki nou annan pour nou anmenn sports lo en o nivo. Mon krwar nou bann zenn, nou bann zanfan, popilasyon Sesel, i bezwen en striktir ki la anler lo sa nivo, ki modern, ki profesyonaliz sports, parey bann larestan pei, parey nou anvi. I annan en striktir ki al avek, e nou pa neseserman annan sa kapasite kot NSC pour nou fer li, nou bezwen fer li avek led PSB, par faz. Nou'n fer premye faz 2021, dezyenm faz in ganny prezante 2022, la PSB, nou pe koze nouvo CEO, pe fer son trwazyenm faz avek nouvo CS la, pour anmenn li dan sa loptik pour nou ganny bann profesyon ki nou sipoze gannyen, pa according to tou bann dimoun. Vwala kot nou ete, Prezidan, avek nou bann striktir sport. Mersi. Mersi bokou. OK, nou al lo lot kestyon. OK, mersi Msye Boudna. Demann Madanm Anissa Dick. Bonswar Msye Prezidan ek ou lekip. Mon apel Anissa. Msye Prezidan, avan mon demann ou mon kestyon, zis mon anvi fer en pti klarifikasyon lo en spekilasyon ki ti pase ek Msye Timmy Moolji, drayver taksi. Mon msye ki annan kontra pour netway anvil, mon msye pa ni fim sigaret, ni okenn drog. Mersi. Prezan mon a pas lo mon pwen. Msye Prezidan, mon pe demann en kestyon lo konsernan PSAB. Akoz mon pe demann sa, akoz mon travay kot Minister Lanplwa. So, mon pe rode nou bann travayer sivil, kote nou anmenn nou case. E kantite letan i pran kot PSAB pour donn nou en repons. Akoz mon dir ou sa, mon ti ekrir ou, ou ti refer mon case avek Msye Afif. Msye Afif ti refer mon case avek Msye Joubert, ki sa letan ti mon minis. Apre plizyer letan ki mon'n sey ganny apwentman pour mwan Msye Joubert, mon pa'n reisi, ziska mon'n transfer kot Minister Lanplwa. So, mon pe tcheke si PSAB i pran sitan bokou letan, 3 an, pour mon ganny en repons. Mon lot pwen, i al pour Msye Billy Rangasamy. Msye Rangasamy, mon war ou preski toulezour dan lif. Take note, parsel later i S945. Nou'n demann aste en lizyer later ki mon lakaz i encroach lo la, ki pour gouvernman. I annan en pe letan nou pa ankor ganny en sou repons kote nou case i ete. Epi mon lot pwen i pour ou, Msye Prezidan. Non, non, ou'n fini pran de pwen la. Konsernan nasyonal selman. Non, non, konsernan bann dimoun ki etidye, nou pti benefis ki nou gannyen. Si pa kapab get en pti kou dan nou welfare, ogmant li, at least, okenn pti zafer. Akoz la, ler ou fer en certificate, ou ganny 600 roupi. Ler ou fer en diploma, ou'n lekol 3 an edmi, pour ou ganny ankor 200 roupi, fer mal. Get dan nou welfare lo la. Mersi. OK. OK, mersi bokou, Anissa. Bon, premyerman, lo PSAB, mon konnen ki pour dir From sa ki rapor ki mon'n gannyen, PSAB, le moman ki i fini ekout en case, i donn son determinasyon. E parfwa, mon ava osi dir avek ou, parfwa ki arive. Parfwa i annan dimoun, zot al devan PSAB avek en avoka, avek en reprezantan. Letan ou vin devan PSAB avek en avoka oubyen en reprezantan, letan in fini regard ou case la, i pou anvoy son determinasyon kot ou avoka. OK? E parfwa, egzakteman parey later, parfwa dimoun i al kot en avoka pour fer en papye later, oubyen i annan li en agent pour son GOP. Be se son agent ki in fini ganny larepons li, me i annan en mank kominikasyon. Me an prensip, ziska kan i fini son determinasyon, i bezwen defalke son determinasyon e adres li pour ki bann dimoun ki involved i ganny son larepons. So, si ou pa ankor ganny larepons, mon ti ava konsey ou, rant an kontak avek Msye Julie ki chairperson PSAB, oubyen avek sa de lezot manm, e demann zot ki pe arive, al kot zot biro, e ou bezwen ganny larepons. Me petet la mon ava osi profite pour mon dir avek dimoun, parfwa letan ou pe esper en larepons, me ou pa gannyen, be telefonn laba, telefonnen, demann zot e regarde kot ou tonbe. Dezyenmman, OK, sa size later, Minister in fini take note of sa. E lo kote increase, mon anvi dir avek ou, Miss Dick, i annan en kantite landrwa ki nou ti ava kontan donn en increase. Me malerezman, pour le moman, nou sitiasyon ekonomik pa ankor kapab permet nou pour nou kapab regard tou sa bann diferan landrwa. E nou sanse ozordi ki nou lekonomi in amelyore e nou'n kapab donn logmantasyon 10% lapey, nou'n kapab pe mentenir nou progranm kot nou pe donn breakfast tou bann zanfan. Nou kapab mentenir nou progranm kot ziska kan nou ganny en benefis, nou pass it on. Carers in ganny li 500 roupi logmantasyon, e kot nou kapab fer, nou pou fer li. So, pa bliye osi tou ki pou dir nou'n kapab osi reviz avek logmantasyon dan pri lavi, kot nou bann etidyan pe, bann pei kot nou bann etidyan i ete, i annan en kantite pei kot nou'n bezwen increase sa ki zot pe resevwar koman zot stipend pour zot pey zot lakaz e pour zot mentenir zot lekor. So, kot nou kapab, e le moman ki nou kapab, nou pas bann benefis avek nou popilasyon. So sa pwen ki ou'n fer sorti, wi, nou ava pran li an konsiderasyon, me selman mon anvi osi dir ki la pour le moman, nou ankor, nou dan en progranm IMF, e enn bann kondisyon dan sa progranm IMF, i al direkteman an relasyon avek nou bidze pour lapey. OK, nou bidze pour lapey, e fodre pa ki nou bidze pour lapey i depas 12% sa bidze. Alors, sa osi tou i met nou serten retar. Se pour sa rezon ki i annan diferan departman gouvernman, diferan minister ki ti ava kontan anploy plis dimoun. Me selman, zot pa kapab fer li, akoz si zot fer li, i pou depas sa 10% e Minis Finans li, i bezwen toultan pe balans tousala. Me selman, ou pwen i ganny pran an konsiderasyon, e la mon anvi dir ki mwan osi tou letan mon'n pase la liniversite, kot par egzanp, mon asire ki pou dir bann etidyan liniversite ki, espesyalman bann mature students, ki annan zanfan, ensidswit, ki ti pe ganny en pti stipend, mon'n nobou depi lannen pase, fer en serten demars pour zot kapab ganny en pti keksoz plis. Alors, dan ou sitiasyon osi tou, nou ava kapab, pa zis ou sitiasyon, me sitiasyon tou bann dimoun ki tonm dan ou pozisyon, pour nou kapab, letan nou annan sa posibilite, pour nou increase sa ki zot gannyen. Mersi bokou, Miss Dick. E selman mon kontinyen ankouraz ou avek ou bann zanmi, kontinyen etidye ou. Ou Maz Million i a monte. OK, avan nou kontinyen, mersi Msye Prezidan, avan nou kontinyen, pour konstren letan, zis mazinen zot annan de kestyon, i enportan ki zot bref e zot go straight to the point pour donn sans tou dimoun kapab demann zot kestyon. Nou lot lo lalis i Madanm Daniella Zemia. Msye Prezidan, Vis Prezidan avek tou lekip, bonswar. Msye Prezidan, mon pe vin demann ou ki progre ki'n ganny fer lo nou semen Moripa. Ti annan en tim sorti Biro Lenfrastriktir ti vin fer survey pour sa semen e so far nou pa ankor war etann nanryen. Parey tou dimoun, nou osi nou pe sey fer e fini nou lakaz ki annan plis ki 10 an, nou pa ankor kapab fini, nou pran loan e tou nou larzan i fini dan sawa. E Msye Prezidan, mon asir ou, ou avek Vis Prezidan, zot okouran nou sitiasyon. Akoz nou'n deza vin kot ou e nou'n deza ekrir Vis Prezidan. In ariv en staz kot nou per aswar si nou tonm malad, akoz i difisil pour nou desann e ganny letan, nou ganny letan mor dan semen. Mon papa ti reste kot mwan, i ti ganny kanser lagorz, i ti tonm malad en zour swar, nou ti bezwen met li dan en fotey e tors dan labous pour nou kapab ariv lo semen. Mon fiy osi i annan 18 an, i ti tonm malad, son papa i ti met li lo likou ziska bor lanmer. E Msye Prezidan, nou pe demande pour zwenn ou, Vis Prezidan, avek tim lenfrastriktir, ek nou file ki nou kapab ganny en bon diskisyon e en solisyon i a ganny trouve pour nou semen, silvouple. Yes, sir. Madanm Azemia, ou byen, tou sa ki ou'n dir i byen. Nou'n deza zwenn depi letan mon ti Lider Lopozisyon kot Lasanble Nasyonal, Msye Steve Pillay ki ti MNA, nou ti diskite ansanm avek VP. Depi sa letan, in annan bokou progre ki'n ganny fer. Me, parey ou konnen, semen in fini ganny marke. Me ki'n arive la, nou'n dekouver ki pour dir sa landrwa kot nou ti panse i pour gouvernman, nou'n al dekouver ki pour dir i annan en kare later ki pa pour gouvernman, i pour en dimoun prive anler kot zot laba. Wi. Non, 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 be sanmenm sa ki problenm, Madanm Azemia. Nou osi tou nou ti panse ki pour dir sa later antye ti pour gouvernman. Me la, nou'n dekouver ki pour dir i annan en kare later ki pou vin konman en lobstak dan fer sa semen ki pour en prive. Me selman, mon anvi asir ou ki pour dir nou annan serten negosyasyon ki nou pe fer la, e negosyasyon i entans avek bi pour nou kapab ganny sa bout morso, sa morso ki ava neseser pour fer sa semen. Les mon demann ou, parski anler zot en kominote ki vreman serye, e nou realize zot sitiasyon, kit sa avek nou, e zot pou ganny enformen, parski tou zot detay i avek bann lotorite. Le moman ki nou kapab fer sa negosyasyon, e mwan osi tou, mon pe rantre dan sa negosyasyon pour asire ki pour dir sa semen i ganny fer pour ariv anler kot zot. So, zis, mon konnen ki pour dir ou'n ganny dir en ta fwa, annan en pti git pasyans, me selman sa pye pasyans, pli ale nou pe vye. Wi, wi, mon konnen ou pe dir mwan sa. Wi, wi, mon konnen. OK. Mon konpran ou, mon konpran ou antyerman, Madanm Azemia. Selman zis annan en pti git pasyans avek nou. Nou pe negosye sa landrwa kot semen pou pase, e petet apre meeting mon kapab dir avek ou pour lekel sa later, kekfwa si ou osi tou ou konn li, ou ava kapab ed nou ladan. Non, non, en lot zafer. Mwan, mon pa koz avek ou, mwan. Selman, mon pa anvi ki ou mars kat pat, mon anvi ki, OK. OK, be mon ava kontakte ou, mon ava telefonn ou. Wi, wi, mon ava telefonn ou mwan. OK, OK, Madanm Azemia. Mersi, Madanm Azemia. Nou ava demann Madanm Monica Kilendo. Bonswar, Msye Prezidan, avek tou lekip. Msye Prezidan, pour konmanse, mon annan en pti remersiman pour mwan dir ou, en pti kontribisyon ki ou ti fer pour mwan. Mersi bokou. Apre, en pti zafer ankor ki mon pe dir ou ki mon war ou pe byen travay lo konsernan zafer drog dan pei. Sa, e mon kontan ki ou pe sey fer. Prezan, mon annan mon kestyon. Msye Prezidan, mon annan mon en garson ki dan larme. I annan li 14 an depi ler i dan larme. In ranpli form pour li ganny en lakaz. Ziska prezan, i pa ankor zanmen kapab ganny en lakaz. La, malerezman, ki mon krwar in kondann 2 mwan dan larme, mon pa konnen ki in fer. Zot in koup preski tou son larzan. Ladan i annan en fanm, i pe al ganny pti baba. La i pa ni konnen ki pou fer. Prezan mon annan en fiy tou, li osi i ankor pe apply pour li ganny en lakaz, in deza ekrir ou en let, in ekrir minis tou en let pour ganny en randevou pour li vin war zot. Be zanmen ganny en randevou pour li vin war zot. Msye Prezidan, mwan mon ti a kontan si ti a donn zot en randevou avek mwan tou ansanm, osi mon annan mon problenm personnel ki mon anvi met devan ou, mon pa anvi koz la an piblik, konmsi ki mon anvi nou kapab ganny en koze. Mersi. Mersi, Madanm Kiledo. Ki mannyer ou garson i apele? OK, malere ki in fer en lofans e ki dan sa sitiasyon kot madanm pe al ganny pti baba, kot i pli bezwen li, la i trouv li dan sa sitiasyon. Me mon ava sey regarde lo nivo konpasyon ki petet militer i kapab fer, letan zot ava reviz son case, etan donnen ki i dan en moman kot son madanm i pli bezwen li e son zanfan osi ki pou ne. Lo kote ou fiy, lapwentman, ou konnen Madanm Kilendo, sa ki mon sey fer mwan, e se senpleman parski mon anvi ki tou bann diferan minister e ki dimoun i perdi sa labitid krwar ki pou dir vin war Prezidan ki pou rezoud tou problenm. Alors, mon konnen pou dir ou fiy in ekrir mwan, e letan ou fiy in ekrir mwan, mon'n fini anvoy son let kot i pou resevwar sa led. So, mon pou dir avek ou ki mon prefere ki, menm si i annan keksoz personnel, mon prefere ki ou ekrir mwan, not ou bann problenm personnel, egzakteman parey ou ti fer pour mon kapab donn ou sa led, fer li ankor parey, e ou annan leksperyans ki letan ou ekrir mwan, ou ganny larepons, e mon pou kapab asiste ou. So, ekrir mwan en pti let, mon ser. OK? Mersi bokou. Mersi, Madanm Kilendo. Nou a demann Madanm Belize. OK, i paret ki Madanm Belize in ale, nou lot dimoun se Madanm Angela Ismail. Non, in fini koze. Bonswar, Msye Prezidan ek ou lekip. Mon ti annan zis en pti konsern, se lo kote, si ou'n fer ou miray, ou'n barcode ou propriyete, se tou desarz, tou i tonm dan sa semen. Akoz son pi perdi, i dan milye sa semen, ki ler ou pas, la soley i tape, later i mouye, lapli i tonbe, delo i bat dan zenou. MNA i okouran sa. Ki mon pe dir la, se nou napa landrwa pour pase, mon annan zanfan mwan osi. Ki kantite mikrob ki annan dan sa delo, mon pa konnen. So, sa, si ou kapab get en pti git dan mon welfare, dir mwan. Mon dezyenm pwen se en dustbin anler Reef Estate. Mon krwar tou sa dimoun i annan, lamazorite dimoun anler isi, i bezwen desann dan krwaze anba. I annan zis en bin pour nou desann ek nou salte ziska dan krwaze anba kot mang, pour nou vin zet nou dustbin. So, tou sa dimoun anler dan Reef Estate, MNA i konn byen li. Depi dan Lelefan, ler laba, tousala i bezwen desann anba dan sa krwaze pour li vin zet bin. So, ti annan en bin, mon ti war en bin sand ti'n konmans fer anler kot flat. In monte tou, Msye Prezidan. Ti reste zis pour krepi pour met bin. I pas ankor 2 semenn, 3 semenn, ou a krwar, monte vin gete, zanmen ou a krwar si in met en bin sand la. Mersi. OK, OK. Angela, mersi bokou. Manman, ou annan ou de pwen, toulede jackpot. Nou'n bezwen ganny marz milyon, nou. OK, lotorite distrik in enform mwan ki pou dir proze drenaz pe al konmanse byento. Alors, ou pa ava ganny sa bann problenm bakteri. E dezyenmman, in fini idantifye en landrwa kot ou pe dir, en landrwa ki pou pli pre avek ou kominote, kot zot pou fer en bin site. Alors, mazin mwan letan ou ganny ou marz milyon. OK. OK, mersi Angela. Nou a pran Sandra. Bon apremidi, Msye Prezidan, avek ou delegasyon. In fact, mon annan de pwen personnel. Apre, head teacher ti kontakte DA, i annan de lezot pwen ki konsern lekol Au Cap. Mon'n swiv enn de ou bann meeting, e la resaman mon'n tann ou pe koz lo zafer lalkol. E mon krwar ki sa i en gro problenm. Parey ou pe dir, marsan pe vann lalkol avek zanfan anba laz, pa zis lalkol, avek sigaret osi. Akoz mwan mon'n vwar dan mon de lizye, dan mon kominote anler Reef Estate, MNA i okouran sa sitiasyon. E par lo la, mon annan enn mon neve ki nou pa pe mal rankontre problenm. I ganny tou sa ki i bezwen kot lakaz, me selman mon pa konnen lo sa flat ki i annan, ki i leve granmaten, i bezwen al asiz laba. E li i annan en problenm, ki i annan en pti problenm latet, lespri, ki zot pe servi li, e menm la, letan ou demann li kestyon, i dir ou zot anvoy li laboutik. Laboutik i lanmenm la de pa, ou pou anvoy en zanfan laboutik, ou pou pey li. Pourkwa eski ou pe anvoy li laboutik, ouswa i annan lezot keksoz? E sa zanfan dan 2 an, 2 an edmi pase, i ti lekol, son S1, S2, nou OK, napa problenm. S3, lanmwatye, ler i konmans ariv dan milye, i annan peer pressure ki for, e i annan drog ki pe ganny deroule kot lekol Pointe Larue Segonder, ki letan ou met a latansyon bann dimoun ki konsernan, bann head teachers, i paret mwan zot pa get o profon, akoz zot ti pe servi li pour li transport drog, pour donn lezot, e ler ou remont anse li, ou dir avek li, eski ou pe fim drog? Non, mon pa pe fimen, mon pe vann. Akoz mon kanmarad i donn mwan, mon pe donnen. In deza ganny atrape avek, i ganny sispann, e en keksoz ki mon'n byen mekontan, mon krwar ler nou travay avek zanfan, nou parey en ansenyan, nou en counsellor, nou en nurse, nou en tou. Eski en head teacher i sipoze dir avek en zanfan, la ou'n ganny 2 semenn sispann, ou'n ganny ase letan pour al fimen? E sa zanfan i pa pe fimen li. E ladan menm, ou anmenn li fer tes, i negativ. Ler i retourn lekol, en lot laba i demann ek li, ki ou vin fer kot lekol? Akoz ou pa ti reste se ou? I pa mon zanfan, i mon neve. I bles leker ler ou tann en dimoun i pe dir sa. Eski ler en zanfan in ariv obor en trou, ou tap li koudpye, ou zet li, ouswa ou atrap son lanmen, ou sey ed li? Se nou bann fitir demen. Ou sey rod tou fason. Ou al kot sosyal, i dir ou lapolis ki sipoze. Lapolis i dir ou sosyal. Parfwa ou annan zanmi, ou demande, ou dir, be, entel, ou pa kapab sey ed li, sey koz avek li? Ler ou demande, i dir ou, ki laz i annan? 14 an. A, napa nanryen pour fer, sanmenm sa ki ou ekspekte manrmay sa laz. OK. La dernyen ler, i kot APDA, i pe fer bann sesyon laba kot i pe swiv, ki ler in dekouver i annan problenm en pti pe dan lespri. E mwan mon pe sizere ki i annan en landrwa kot nou anmas sa bann zenn, akoz li paran konsernen, maybe paran i kontribye, kot nou met sa bann zanfan ladan petet pour en 2 semenn, nou anmas zot, nou tret zot, akoz i napa. OK. Mon lot pwen, i al pour Minis Valentin, konsernan ledikasyon. Vi ki nou pe koz bann zafer en pti pe lo digital, sa mon kontan ki i byen, akoz mon en dimoun ki en pti pe kontan dan kreativite e inovativ. Me an se moman nou annan de platform ki pe go on dan lekol, sa se Mayon e Britannica. Me selman nou remarke ki i enteresan, wi, me selman i annan en mankman lo resours. E an laliny avek sa, nou anvi travay, me nou lanmen i en pti pe anmare. Mon ti a sizere osi ki bann library ti a kapab ganny en pe bann nouvo stock liv, akoz i annan library ki depi en serten lepok, ou vwar liv i ankor lanmenm. E osi ki bann librarian i ganny en computer ki nou osi nou a kapab fer en pti pe nou database lo la, akoz nou pe fer tou keksoz manually, ki i pran bokou letan. OK. E osi nou sistenm internet ki en pti pe byen efikas. OK. E o nivo minister osi, parey ou konnen nou osi nou travay lo en timetable, kot nou pe pran laklas, nou pe teach reading, nou pe ed zanfan avek reading en pti pe. E souvandfwa, nou vwar nou osi kot nou bezwen kit nou travay pour nou al ranplas bann ansenyan ki i absan, e i annan ki i souvandfwa i menm dimoun menm. E, OK, Madanm Ismail, mon war ou annan kat paz ankor pour ou lir. Non, i pa, Non, non, ou'n fini met de pwen la, annou, I enportan akoz nou pe koz lo size marmay. Be i annan en kantite lezot dimoun osi pour dir zot pwen osi, tou i enportan. Annou, wi, wi. Annou fer li bref. Wi, OK. E mon ti a kontan ki nou osi, nou ti a kapab ganny rekonnet, i pa zis bann librarian, i tou bann support staff, akoz ler nou regarde, nou pa pe ganny rekonnet o nivo minister, e en keksoz ki mon ti byen kontan, se letan nou ti mont lo televizyon, e zofisye ti monte, kot ler nou donn en keksoz, nou pa monte nou dir nou donnen, si i reste nou a donn bann librarian, e sa i vreman mal. OK, OK. Mersi, Mrs Ismail. OK, OK. Sa de pwen ki lekol. Relax. Relax. Mrs Ismail, apre mon a donn ou sans pli tar pour dir sa pwen lekol. Espere, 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 espere. Akoz sa de pwen konsernan. OK, zis ale dir nou briyevman, briyevman, briyevman. Sa i head teacher ki'n donn mwan pour li konsernan lekol. OK. I pe demande eski Minister Ledikasyon i kapab antre an diskisyon avek SPTC pour donn bann zanfan lekol Au Cap en school bus, bann ki reste Upper Reef Estate, Upper Pointe aux Sales. OK. En school bus aktyel ki depoz, akoz la aktyelman i depoz zot anba. Non, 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 pa dir nou aktyelman school bus, ki lot pwen? Ou dernyen pwen? Dezyenm pwen? Son lot pwen, se ki eski Minister Finans i anvizaze vin pli sever ek sa bann kondisyon dan kontra ki zot donn bann kontrakter ki vin ofer zot servis dan bann letablisman skoler? OK. Ki bann sistenm an plas ki zot annan pour asire ki tou sa bann kondisyon kontra i ganny respekte, e eski zot pe mazin donn bann lekol en pe plis lotonomi lo kalite travayer sa bann kontrakter i anploye pour vin donn servis dan bann letablisman? Fini pwen, fini pwen. OK, mersi, Mrs Ismail. OK. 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 Annou repran, annou repran. Annou repran, me selman mon krwar ki pou dir, mon pou repet ankor. Annou repet ankor. Annou fer nou kestyon bref pour nou kapab les tou dimoun koze. OK? Pour nou kapab donn tou dimoun en posibilite pour zot osi fer sorti zot pwen. OK, premye pwen, lo kestyon lalkol, sigaret, ensidswit, wi, pwen i ganny pran, i ganny pran an konsiderasyon. E vini mon ser, vini, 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 ou pou, vini. Vini, mon pou les ou koze, vini, vini. Vin asiz la. Vin asiz la, letan mon pou donn ou sans reponn ou kestyon. En pti kou menm, en pti kou menm, atann en pti kou, atann en pti kou. Les mwan, mon ava reponn sa kat kestyon, apre sa mon pou donn ou koze. OK. Good. OK, lo sa kestyon labi, labi sa zanfan, i malere, me selman se la ankor enn fwa kot nou demann bann paran pour zot swiv zot zanfan, pour regarde ki pe arive. Letan zot war i annan serten sanzman dan konportman zot zanfan, kriy sa zanfan depi en laz tre boner, pour pa les letan keksoz i ariv tar, e apre pour zot sey dres sa pye dibwa. Ordinerman i pou tro tar, me selman mon kontan ki pou dir i ape swiv bann sesyon, e se la kot nou osi tou nou anvi, nou enterese pour nou kapab annan plis bann progranm reabilitasyon, spesyalman pour drog, e parey zot konnen, nou pou annan en sant ki byento pou al konmans konstri, e wellness center osi tou, me selman i zis en kestyon mendev. Nou napa sa mendev kalifye e nou pe travay pour nou ganny sa bann mendev. Wi, lo kote ledikasyon, Minis in take note of sa pwen lo ledikasyon, school bus, sa osi tou i ava tonm anba ledikasyon an korperasyon avek SPTC. E mon kapab dir avek ou, Miss Sandra, ki pou dir, an sa ki konsern bann kontrakter, sa i en travay ki nou pe kontinyelman fer, parski i annan bokou kontrakter ki pa fer sa travay ki zot devret pe fer, e sa i met retar dan bann diferan proze, e nou trouv nou pe zis depans larzan, e donk sa pwen osi tou i ganny note pour nou fer sir ki bann kontrakter, spesyalman bann ki ganny kontra avek ledikasyon, zot fer sa ki zot devret fer. So, dir ou head teacher, toulede son pwen i ganny byen note. Wi, mon ser. OK, madanm. Demann mwan sa kestyon. Bonswar, msye. Non, nou koze nou. Wi, wi. OK, la, mon dir ou prezidan, konn ariv prezidan, Wi, wi, OK. Met ou la, mon met ou la. Mon annan en kestyon pour sa msye laba la. Msye lakaz la, wi, ek later. Ou'n vin vizit Dolphin Court. Nou pa ankor tann nanryen. Nou pa pou koz bokou lo la. Miss, met lo papye, ekri lo papye la. OK. Pa pou koz bokou ankor. Miss, o bor ou la, mon anvi konnen ki distans pour Ashida Baleine, vi ki pe pey mon fiy, e i pe pey lakaz 6000 roupi, ou okouran, i up and down. Non, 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 non. Mon fini dir li. OK. Napa nanryen pour dir ankor. Mwan, mon problenm pour mwan personnel, Msye Prezidan, mon pou vin kot ou State House, nou a koz apre. OK. Mersi tou dimoun. Mersi, Madanm Queen May. OK. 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 OK, Queen May, mersi bokou. Lo, in fini ekri, in fini ekri, lot in fini ekri, apre nou a deal nou, deal nou. Nou a koz nou de. La, i la. Dakor. OK, nou a donn laparol Madanm Edris Bridges. Ferm mikro, mwan. Bonswar tou dimoun dan lasal, Msye Prezidan, avek Minis, avek tou delegasyon. Mon apel Edris Bridges. Mon problenm se ki i annan 16 an depi ler mon'n apply en bout later Green Estate. Mon papa in donn mwan en bout later. Prezan kot sa pwent, Msye Prezidan, ou dir mwan ou konn byen Green Estate kot i ete. Sa pwent laboutik Elis Bridges, mon papa in donn mwan sa bout kot sa pwent pour mon kapab met zis en septic tank lo la. Mon'n al kot Minis, mon ti travay Lasanble, mon'n war Onorab. E nanryen pa'n arive. Desanm mon'n trouv Minis, nou ti annan en pti get together housing, e mon'n eksplik li mon problenm, e zanmen mon'n ganny okenn larepons, Msye Prezidan. Mon dezyenm pwen, mon annan de garson ki dray. E konmsi annan en fixed penalty, Msye Prezidan, konmsi en manman, ou pe vini, ou piti pe dir zot, ozordi mon ganny 1000 roupi. Konmsi lo mon loto. Msye Prezidan, mon pe demann ou pour get en pe dan sa welfare, sa 1000 roupi pour sa bann fiks penalti. I fer mal. Pour en manman i annan de garson ki dray, e toulede pe vin anmenn. Ok. Mersi, Madanm Brutus. Ok. Ok. Madanm Queen Bey, ou kapab gard. Ok. Ok. Madanm Queen Bey. Ok. Mersi bokou, Madanm Brutus. Mon krwar ki ou'n gannyen en konversasyon avek Onorab. Dan bann lenstans parey, kot i annan en kare later, e apre sa i annan en pti bout ki pour gouvernman, sa ki nou demande, e nou konnen ki pou dir souvandfwa, dan sa bann sirkonstans, se pour ed en zanfan pour kapab fer son lakaz. E alors, sa i tir en fardo lo gouvernman tou, parski sa dimoun i kapab fer son lakaz. Sa ki mon pou konsey ou, ekri en let e fer sa aplikasyon. Koz avek, ok, be si ou'n fini ekri, ou let pe ganny an konsiderasyon, pe ganny pran an konsiderasyon, atann ankor en pti git e ou ava ganny larepons lo sa. Dezyenmman, pour ou de garson. Mwan, mon krwar ou devret pran en bon roten avek ou de garson. Ou devret pran en bon roten avek ou de garson, akoz zot in ganny sa fixed penalty, savedir zot in kas Lalwa. Fixed penalty, i pa en keksoz ki zis gard, i pase akoz i pa kontan ou, i met en fixed penalty. En fixed penalty, se parski in kas Lalwa. E rezon ki nou'n fer monte sa fixed penalty, e la mon kapab dir avek ou ki pou dir deza, nou war bann sanzman dan lafason ki dimoun i konport zot. Senpleman akoz zot konnen ki pou dir, si zot park kot i annan de laliny zonn, zot pou ganny en fixed penalty ki o. Si gard i war zot san zot seat belt, zot pou ganny en fixed penalty. Alors, pran en bon roten avek zot e dir avek zot, pa bezwen kas Lalwa trafik, akoz sansan, pa zis 2000 roupi ki zot pou arive, zot ganny de, sa ganny de. Dir zot, e menm parey avek pour tou dimoun. Konmsi pour nou dir, annou obzerv bann regilasyon trafik, akoz letan nou obzerv regilasyon trafik, trafik li menm li, i deroul pli vitman. Ou war trafik dan, nou pe travay tou pour nou anmenn en soulazman, e sa soulazman in vini senpleman akoz in annan gard ki'n nobou diriz trafik. Dimoun pa'n zis aret dan milye semen e pour tard trafik. So, malerezman, fixed penalty i depann lo drayver. E mwan, mon konsey pour tou drayver, annou obzerv bann regilasyon trafik, nou ava ede pour fer trafik bouz pli vit, e nou tou nou ava ariv kot nou pe ale pli vit posib. Selman dir ou de garson, zot bann move piti ki zot nou pou fer sa. Mersi bokou. Mersi, Madanm Brutus. Madanm Myra Agricole. Bonswar, Prezidan. Mon apel Myra Agricole. Sa mon la. Mon remersi ou pour led mon pti garson ki gouvernman ti anvoy li premye fwa, apre dezyenm fwa ou ti donn mwan sipor. Mon ti remersi ou pour touzour dan mon leker e mon pa pou zanmen bliy ou. Ek, Msye Prezidan, mon fer ou konnen ki ou annan en bon minis, Rangasamy, ki touzour donn mwan sa sipor, i vin vizit mwan dan Dimans ek son madanm, i asiz ater pour nou zwe ansanm. Mon dir ou mersi, Minis. Msye Prezidan, mon pe fer ou konnen ki kot parking lopital anvil, ler nou vin, nou randevou, nou pa ganny parking. Nou bezwen fer letour, de trwa letour kot lakaz mor, monte desann. Mon pe rode ki mannyer nou pou ganny en parking piblik pour nou war nou dokter, silvouple. I enportan sa, en. Akoz ler nou fer de trwa letour, nou, mwan mon drayver, nou randevou, nou ler i pase, ler nou al kot dokter i dir nou in kriy ou, ou bezwen espere prezan. Sa i serye, en? Msye Prezidan, dezyenm pwen, konsernan metadonn. Msye Prezidan, metadonn i en drog. I en drog vre. Ou pa konnen, mwan mon konnen. Msye Prezidan, Wellness Center in ler pour ouver. Wellness Center in ler pour ouver, ti annan en progranm depi lontan. Pa konnen si lekel ki'n fermen, i bon. In ler pour ouver akoz sa sistenm metadonn donn partou dan bann distrik, bann marmay la, i pa bon. Normalman ler ou donn en zanfan, ouswa en gran dimoun, adilt, ou bezwen fer counselling avan. Apre metadonn, si ou malad leker, ou bezwen pran tansyon, son tansyon avan. Dimoun asma osi pa tro tro bon pran metadonn. Sa mon konn byen, mon'n travay Wellness Center mwan. OK. Dokter Maloulou i konn mwan byen. OK. Mersi bokou. Msye Prezidan, dernyen pti parol ki mon le mon dir ou. Fodre ouver sa Wellness Center. OK, dakor. Akoz Dakor. droger ki vin vole pa adik lalkol. Pa adik lalkol. Ou bezwen pas dan en counselling avan ou pran metadonn. OK, ou'n fini. Mwan mon pare pour mon travay. OK. Alo. OK. Mwan mon pare pour mon travay avek bann marmay droger, akoz mon kapab. OK, dakor. OK, mersi, OK, Myra. Miss Myra. Myra, mersi bokou. Wi, wi, Myra Agricole, mon'n fini note. Malgre mon non, ler ou, Fini note. ler ou pou ouver Wellness Center, met mwan dan team. OK, dakor. Mersi. OK, Queen May. Queen May, ou kapab Queen May. gard silans, silvouple? Queen May. Queen May, be la aprezan mon krwar mon pou bezwen, taler mon'n kriy ou. OK, OK. Myra, mersi bokou pour, mon kontan ki ou garson pe fer pli byen, ou zanfan pe fer pli byen, e mon kontinyen swete ki son lasante i ava kontinyen improve. Lo kestyon parking kot lopital, wi, i annan en gro problenm ozordi. E petet se la, Myra, kot ou bezwen organize. Organize pour ki lefe ki i annan en problenm parking, en dimoun i ava kapab drop ou, i ava drop ou, e apre sa, li i ava al rod en parking. E zot ava kapab rantre pour al war dokter. OK, so, organiz zot en pti git. Lo ou bann pwen lo metadonn, wi, mon rekonnet ki pou dir i bezwen annan counselling, i bezwen tou kalite, me selman an menm tan osi, lo kote Wellness Center, nou pe travay lo la, e parey mon'n dir, nou bezwen staff, e la ou'n donn ou non, nou take note, e la aprezan, nou pe esey fer pour nou reouver Wellness Center e an menm tan osi annan en lot sant reabilitasyon. OK, mersi bokou. Annou ale. OK, nou a demann Madanm Marie-Andrée Valmont. Bonswar Msye Prezidan, VP Afif, Onorab Samynadin, ek tou delegasyon, e tou zabitan Au Cap. Mon apel Marie-Andrée Valmont, mon travay Seychelles Port Authority. Mon premye pwen i lo Port Authority li menm. Prezidan, ou deza konnen oparavan, dan por, nou'n ganny en ta rapor sorti kot nou sekirite konsernan Lanpir, viktimizasyon, nou tourn an ron. I annan en pwen mon le demann ou, si dan por, ler ou pe travay, baro i ouver, in kase, sef lentelizans pei i antre dan por, ou ganny warning, ouswa si ler baro i fermen, sekirite i ouver baro, Sa ki pe travay, i les dimoun antre, vin met drog dan parking, zet drog dan fouzer kot rimann ek kondannen, pour zot vin anmase lannmen bomaten, ki pa ariv nanryen. Mon napa ni frer, ni kouzen, ni kouzin, ni tonton dan por. Dan por i annan dimoun ki ganny soutire dan sekirite, akoz sa i mon boper, sa mon frer, sa mon tonton, sa mon kouzin. Epi nou pe rod nou risk allowance, gro masin i pase dan por. Nou pe rod nou larzan COVID. Nou pa'n gannyen, Customs in gannyen, Lasante in gannyen, nou, nou pa'n gannyen. Meeting, zot per sekirite pour pa ganny koze. Zot per shift kot boatman. Epi zot per manrmay mooring gang. Zot pa donn nou meeting. Plizyer fwa nou'n demann meeting ek CEO, ek tou dimoun, nou pa ganny meeting, menm ek Minis Derjacques. Nou pa ganny meeting. OK. Mon lot pwen, Msye Prezidan, i part rental. Mwan dan mon fiy, i dan lapolis. In monte desann akoz i napa en lakaz, in fer letour an ron, in al La Digue, in sorti, in ariv Anse Aux Pins. I pe lwe lakaz 10 000 roupi kot Madanm Seti deryer Damour. Mon oule konnen ki kriter i servi pour part rental. Mon annan mon let, de let pour li ek pour mwan, mon pou donn ou. Mon ava dir ou. Akoz, Msye Prezidan, lo 13 000 roupi, ler ou pey lakaz ek gouvernman pour ou ganny en lakaz ki ou pe espere pour 10 an, epi ou pe pey en lakaz 10 000 roupi, ou pa pou manze si ou annan zanfan, ou annan delo, ou annan elektrik, ou annan lezot depans ek loan. OK. Mersi. OK. Miss Valmont. Ou pwen lo Ports Authority, Minis i la, Minis in tande, e Minis i ava diskite avek sa lotorite li menm, i ava koze avek CEO, e zot ava pran bann konsiderasyon, spesyalman avek bann dimoun sekirite. E definitivman, parey ou menm ou konnen, spesyalman lo kote kot Remand Centre, in annan, nou'n bezwen beef up nou sekirite, akoz sa bout laba ti en espes highway sa. Dimoun, ti napa personn lo gate en moman, dimoun ti kapab rantre ki mannyer zot anvi, e pourtan i annan bann containers, i annan bann, so, nou'n bezwen beef up sa, me selman tou bann lezot pwen, nou pou pran li an konsiderasyon. So, kit sa avek nou. Part rental. Mon anvi petet, ankor enn fwa, profit sa lokazyon pour eksplik byen ki mannyer part rental i marse. E la, par egzanp, sa ki ou'n dir mwan la, ou fiy i devret kalifye si i pe fer son kontribisyon tou le mwan. Part rental i mars senp. E la, mon ava konmanse par dir, avan sa, maksimonm ki en dimoun ti kapab kalifye pour gannyen, sete si son lapey ti mwens ki 15 000 roupi. Avek pri lavi ki'n ogmante, e tousala, ankor enn fwa, se bann keksoz kot nou konman en gouvernman, letan nou kapab donn dimoun plis keksoz, nou donnen. Ki nou'n fer? Nou'n ogmant sa sonm 15 000 roupi pour li vin 19 000 roupi. E kondisyon i senp. I annan zis de kondisyon. Enn, fodre ki ou pe kontribye anver ou peyman pour en lakaz regilyerman, sa i premye. Dezyenmman, fodre ou pe lwe en lakaz e ou kapab, letan ou fer ou laplikasyon, ou anmenn ou resi lo kote ou pe lwe e konbyen ou pe peye. E dezyenmman, ki pou dir, e sa anba kot lakaz, zot annan rikord si ou pe peye. E si, trwazyenmman, si ou lapey i mwens ki 19 000 roupi, otomatikman ou pou kalifye si sa trwa kriter. Pa demann mwan kestyon. Pa demann mwan kestyon. Mon pe zis dir ou sa trwa kondisyon. Koz avek ou fiy, regarde si i rankontre sa trwa kondisyon, e E si i fer rankontre sa trwa kondisyon, fer son aplikasyon e i pou ganny asiste. Pa dir mwan i pa pe gannyen. I pou gannyen si i pe rankontre sa trwa kondisyon. E mwan, mon ava fer sir, ou annan en lot let la ki ou'n, OK, nou ava fer sir ki si i rankontre sa trwa kondisyon, i gannyen. Me si i annan serten kondisyon ki i pa pe rankontre, i ava ganny en konversasyon e zot ava dir avek li egzakteman kwa ki i devret fer. Se sa fason pour en dimoun ganny sa part rental, parski nou realize ki pou dir, parey ou pe dir, lo en lapey 13 000 roupi, si ou pe pey en lakaz 10 000 roupi, e ou annan ou bann lezot depans, definitivman, i pa pou ase. Se pour sa rezon ki gouvernman i rantre ladan, e se pour sa rezon ki nou'n lev sa sonm sorti 15 000 roupi pour li vin 19 000 roupi. Mersi bokou. OK, mersi. Msye Simon Bell. Msye Prezidan, bonswar tou Minis, MNA, DA, zot tou mon dir bonswar e tou zabitan Au Cap. En pti, petet mon pa en eksper, selman mon ti a kontan donn en pti konsey. Msye Prezidan, laplipar ou DA ek ou MNA dan tou distrik pa osi realize ki kantite pouvwar zot annan. Zot annan pouvwar menm plis ki en minis. Selman i paret mwan ki zot pa pe tyonbo sa pouvwar ase byen. Sa en pti konsey. Dezyenmman, mon bezwen remersye ou pour kouraz ki ou annan. Akoz yer ou'n montre ki ou annan kouraz, akoz ou'n kapab pran bann desizyon. E bann desizyon ki ou pran, souvan, i pey son fre. E sa bann desizyon ki ou pran, ou bezwen fer li kontazyez avek ou bann minis. Mon pa pe anvi dir okenn keksoz mal lo ou bann minis, me selman mon bezwen dir ki i annan serten minis ki annan sa kouraz e pran bann desizyon, me i annan petet ki pa pran ase byen sa bann desizyon. Mon a donn ou en lide. Msye François Ferrari, in abes li, in vin menm lo televizyon pour li dir, pour dir in al koz pour son bann peser konsernan DBS. Konmsi in anmenn li lo en nivo tre ba, ki mwan mon krwar son leker i avek son bann dimoun ki travay avek. E pour mwan donn ou en legzanp, si mon pran, i ti annan en leokri dan SPPF, dan Parti Lepep, e menm dan US, e sa leokri se, si ou pa plante, ou pou sorti lo later Leta. Sa leokri, sa kantik lontan i la. Me la, apre 2 an edmi, mon ankor tann sa gouvernman LDS pe zwe sa menm kantik. Nou pe zwe avek vant dimoun dan lasosyete. COVID in montre nou en legzanp, e i plis ki ler pour nou pran sa sekter lagrikiltir bokou pli serye. En lot legzanp, mon'n deza koz avek en zofisye lagrikiltir, mon'n deza dir, konsesyon ki Minister Lagrikiltir pe donn bann dimoun ki fer livestock, i byen. Me eski i annan limit? E la, to ou tar, mon'n tann dir ki sa konsesyon pe al arete. E mwan lontan, pa konman en klèvwayans, me konman en dimoun ki annan en pti lespri, mon'n realize pour dir, larzan ki Minister i annan, i devret ganny devlope, i devret ganny depanse avek tou dimoun ki dan lagrikiltir. Akoz si ou pou kontinyen donn konsesyon ki zot pe arete, ki byen, ou pou bezwen osi gete konbyen mon pe pey en bal langre, mwan ki pe fer crop. OK? E mon felisit ou pour sa kouraz, parey mon'n dir yer, ou'n montre ki ou dir en zonm kouraz, e mon pe demann serten ou bann minis pour pran en desizyon ler in ariv ler pour pran en desizyon. Akoz si petet serten pti desizyon ti'n kapab ganny pran, nou ti pou nepli annan bann kritik kot zanfan mal elve dan lekol. Lontan sa zistwar, lontan sa kantik pe zwe osi. Lontan, bon, letan mon ti en lab technician, mon vin en teacher. Al straight to the point, please. Mon point, se ki mon pe demann Prezidan pour fer serten son bann minis pran desizyon. Mon dezyenm pwen. Mon dezyenm pwen. UNESCO in donn en sertifika pour rekonnet Moutia konman en ladans, mon pa konnen ki term mon pou servi, me selman in rekonnet sa. Parey ou ti dir, personn pa bezwen vin rod en marto 14 liv pour al tir ou State House. Mon ti kontan sa parol letan ou ti dir. Me si nou pa fer atansyon, akoz mon pou donn de legzanp. Si nou pa fer atansyon, UNESCO pou vini avek en marto 14 liv pour eras nou sa sertifika ki'n donn nou konsernan Moutia. Akoz? Mon pou dir akoz. Minis Culture, kan nou pou konmans fer kabare? Kan nou pou konmans annan sa lespri pour nou rode ki meyer dimoun pou enjoy zot kiltir? Kan nou pou annan en plas pour Moutia? Kan? In ler pour nou koz en pe lo la, fer li vin en deba nasyonal. Moutia pa vin en zafer televize sa. Kiltir en keksoz ki en pep i bezwen viv. Nou'n touye kiltir pandan 40 an. Prezan nou pa bezwen koz kiltir, nou bezwen reviv kiltir. Dan sa marmay ki pe grandi la, i bezwen annan, i bezwen dan son disan, dan son latet, dan son nennen, dan son zorey, dan son lipye, partou la. I bezwen santi kiltir dan son... OK, Msye Bell, nou'n ganny ou pwen, mersi bokou. OK? Alor, mon krwar ki, mersi bokou, Msye Bell. Ou'n fer sorti trwa pwen. Lo kestyon DA avek MNA, zot pa realiz zot lotorite. Mon kapab dir avek ou ki ozordi, dan sa nouvo latmosfer, nou konman en Legzekitif, nou war ki pou dir bann DA avek MNA, zot pe vreman fer en kantite. Tou sa bann pwen ki annan pour fer avek devlopman distrik, zot vreman rantre dan, par egzanp, bann sor bann sitwayen. E mwan, ofet, mon ti ava ankouraz plis dimoun pour koz avek zot MNA, koz avek zot DA, akoz nou konman en gouvernman, nou ekoute letan zot koz avek nou, pour nou regarde ki mannyer nou konplemant, parski sakenn i annan diferan lotorite, e nou konplemant travay ki al pour benefis nou bann sitwayen. OK, dezyenm pwen, ou'n dir bann minis, fodre zot annan plis kouraz. Bann minis, zot in tande, Msye Bell in dir zot fodre zot annan bokou plis kouraz. E alors, mon krwar zot ava swiv konsey Msye Bell. E lo kote Moutia, ofet, Msye Bell, mon pou dir avek ou ki mon plito krwar ki pou dir UNESCO i riske donn nou en lot pri ankor pour lafason ki Moutia pe ganny ankouraze. E in annan kantite bann progranm ki'n ganny fer an relasyon avek Moutia. Isi menm la, in annan sware Moutia. An vil, in annan sware Moutia. Partou kote in annan sware Moutia, kiltir in mont, in al Paris, in al zwe Moutia partou kote. E zot in sitan zwe Moutia ki mon kapab dir avek ou, i annan bokou bann parol Moutia ki mwan in tase dan mon lespri, akoz zot in, konnen, afors ki ou ekout bann, afors ki ou antann bann parol Moutia, e mon'n dekouver labote sa bann diferan parol Moutia. Mon pa pou sey repet nanryen la, akoz nou konnen ki mannyer keksoz i ete. So, me selman bann dimoun konsernen i tann sa pwen, e mon dakor avek ou ki pou dir nou bezwen promot kiltir otan ki posib. E avan yer, letan mon'n al louvertir lekol Belonie, mon ti vreman kontan letan parmi bann aktivite, zot ti menm, zot ti dans de nou bann ladans tradisyonnel, e bann zanfan montre ki pou dir nou bezwen anmenn sa eleman kiltir e promot li. E la nou pe menm sey fer en fason pour nou, OK, i annan bann konpetisyon Moutia, me selman pa toultan ki tou lekol i partisip ladan, e nou pe sey regarde ki mannyer, letan sa lannen i ava annan bann, letan sezon kreol, festival kreol, ki mannyer tou bann lekol i ava annan bann danser pour nou pou vin partisip dan konpetisyon. E menm lo kote lanmizik, lekol Belonie yer in annan en zoli band, e avan yer, savedir, e nou pe menm ankouraze pour ki tou lekol zot devlop sa kiltir lanmizik, pour ki zot kapab, byensir, parski nou konnen nou bann manrmay Seselwa, zis konman ou aprann en lenstriman, apre ou konmans bat sega, ou konmans bat tou kalite, pour zot kapab kontinyen dan sa direksyon. E menm lo en lot nivo, apre ki nou'n ganny plis lenstriman, bann tronpet, tronbonn, klarinet, ensidswit, nou'n lans en lapel avek bann diferan lekol pour nou kapab fer en junior brass band, e mon kapab dir avek zot ki i annan bokou zanfan ki'n reponn lapel, e ki la zot pe al konmans zot training pour zot kapab pran larelev, me non selman pran larelev, me ki nou ava annan en brass band ki ava vin bokou pli profesyonnel, e mon kapab dir osi ki nou brass band pe, avek bann nouvo lenstriman ki zot in gannyen, menm si parfwa dimoun i rode, be ti dir pour sa, tel promes, tel promes, napa nanryen ki'n arive, napa promes ki nou pa akonpli. Parfwa i pa pran en zour, me selman evantyelman i arive, e la tou bann lenstriman in arive, e brass band pe fer nouvo practice, parski la osi nou pe al rantre dan lafet nasyonal, e brass band pe osi practice bann lim nasyonal, parski nou pou annan viziter spesyal ki byento nou pou anonse, e zot pou bezwen zwe, nou pou annan en sef deta ki pou vini pour lafet nasyonal, e alor zot pe osi practice pour lim nasyonal sa pei kot sa sef deta pou sorti. So, wi, annou kontinyen ankouraz kiltir, nou kiltir, pour ki dimoun nou ava kapab kit sa tradisyon. Mersi. Lot kestyon? OK, i almost 7 er mwens en kar, alor tou dimoun ki annan kestyon, silvouple, fer li bref e go straight to the point. Nou a kontinyen avek Msye Wilfred Irani. Bonswar, Msye Prezidan, avek ou delegasyon. Mon premye kestyon i, kote eski en zofisye ki'n travay avek bann Constitutional Appointment Body i ale pour li ganny en rekour oubyen pour li lodge son grievance? Mon dezyenm pwen, i en remark. Mon'n travay 31 an dan Minister Ledikasyon, continuous service, 31 an. Mon'n konmans konman en ansenyan e ler mon'n kite avek Minister Ledikasyon, mon ti en direkter zeneral. Ler mon ti donn mon demisyon, an swivan protokol, dernyen zour, avan ki mon sorti dan Minister Ledikasyon, mon ti ganny apele par mon ex-minister sa lepok, Msye Valentin. Apre nou greeting, ki ti dir ek mwan pour dir, in apel mwan, me i pa anvi konnen akoz ki mwan mon pe kit ledikasyon. Si mwan mon dan en pozisyon kot mon annan bann dimoun ki travay par anba mwan, ler i demisyonnen oubyen ler i pe kite, ler i pe resign, pour mwan, i pou enteres mwan konnen akoz ki i pe resign. Bon, lot ki vin dan sa menm domenn, apre 31 an, zanmen en zour dan sa 31 an servis, mon minister in deza dir, be, Msye Irani, mersi pour 25 an servis, oubyen mersi pour 31 an servis. Mon'n kite 31 an, ni en letter of thank you, ni en card thank you, oubyen kantmenm en post-it, en post-slip. Met en thank you lo la, ler mon a met lo mon bedside table aswar, mon a konnen pour dir, be la la, mon 31 an servis avek Minister Ledikasyon. Mersi. OK. Mersi. Mon ti ava kontan swiv en pe plis sa parkour, akoz definitivman, tou keksoz i annan de, tou zistwar i annan de kote, e ou'n met en kote, e mon ti ava kontan, Wilfred, nou de nou koz byen. Mon ti ava kontan ki nou balans sa. E mon krwar ki pour dir ou ankor zenn e ou annan ankor en ta pour ou donnen. E menm si pa dan ledikasyon, me ou annan en kantite leadership skills. E mon krwar ki nou bezwen ganny en konversasyon nou de. Pa dir mwan ou pe ale ou, be OK, be nou ava. OK. Lo kestyon kote en dimoun ki travay dan en constitutional body i ale si i ganny problenm, i al PSAB. Akoz ou kontra lanplwa, ou kontra lanplwa, ou ganny konsidere koman en civil servant. Ok? So, wi. E an plis ki sa, i annan lezot fason, ou kapab osi met en konplent direkteman si ou annan en linyon. Ou kapab war sa linyon kot i kapab met en konplent devan lanplwa, sa osi tou i posib. I annan diferan fason pour fer li, oubyen ou kapab met en case direkteman an kour, ou kapab file en civil case. I annan bann diferan fason pour ou kapab fer li. E i annan dimoun ki'n pran sa bann diferan landrwa, bann diferan aveni. Par egzanp, mon rapel letan ti annan bann serten zofisye lapolis ki ti ganny terminated, zot ti met en case direkteman devan lakour e zot ti win zot case pour unfair dismissal, ensidswit. Parski mazin ou, toultan, the judiciary is the final, i sa landrwa final pour ou kapab ganny en rekour. Me selman annou tenir sa konversasyon e nou ava kapab rod en way forward. Ok? Ok, Wilfred. Ok, mersi, Msye Riani. Madanm Annie Payet. Bonswar, Msye Prezidan, bann Minis, ek bann dimoun ki dan lasal. Konmanse, mon zis anvi segonn sa ki Msye Bell in dir, Msye Prezidan, ou vreman ou annan bel kouraz. Mon konnen ou dan lapriyer bokou dimoun, kontinyen sa bon travay, nou apresye. Premyerman, mon kestyon i konsernan voler dan distrik Au Cap, Msye Prezidan. Fer keksoz pour nou, silvouple. Mon anvi zis demande ki parey sa bann marmay ki pase avek bann bal, sepa mon kwa, lo zot latet la. Ler zofisye lapolis i pas obor zot, pa kapab aret zot, silvouple, demann zot kote zot gannyen, si i dir se zot, anmenn zot se zot. Gete si vreman i se zot, si pa se zot, Msye Prezidan, aret zot, anmenn zot kot sa dimoun kot zot in vole, rann sa bann zafer e aret sa bann dimoun, akoz sa i soutir zot pour kontinyelman vol nou. Nou travay dir dan sa pei, Msye Prezidan, pour nou kontinyelman ganny vole. Nou fatige ganny vole. Mon dezyenm, Msye Prezidan, i konsernan tuck shop. Msye Prezidan, ler ou fini fer tou meeting, poze, silvouple, donn nou en apwentman bann tuck shop operator pour ekout nou. Nou rann en servis dan lekol piblik, nou pa fer biznes nou. Silvouple, ekout nou. Mersi. Ok, mersi bokou, Annie, pour ou parol lankourazman, i toultan ede. Lo kote voler, wi, dan preski tou meeting piblik, oubyen enn de, nou'n ganny sa konplent konsernan bann pti menn ki pase avek tou groser sak, tou groser goni lo zot latet e ki apre sa zot al vann. E byensir, rezon ki zot kontinyen se parski i annan dimoun ki aste. E nou tou nou konnen ki pou dir i annan bokou restoran ki aste bann, zot pa demann okenn kestyon, zot pe ganny en prodwi pour pli bon marse, alor zot aste. I annan ki vann bazar tou. E mon dakor, e nou'n osi war bann video, mon'n war plizyer video, i annan, dernyen mon krwar ti anler La Gogue, kot mon zanmi Mito, kot i ti vini, ti war sa dimoun pe fer shopping, e i ti aret li, byensir, i ti pran tou son bann keksoz, e apre sa i ti al kordgard pour dir ki pou dir sa dimoun ti pe vole, apre ki'n filmen li tou vole. Wi, mon ava demann lapolis, annou pran bann aksyon pli serye. Sa bann pti menn zot, zot largiman i enteresan. Zot dir avek ou, mon'n monte, mon'n kas en pe mang, mon'n kas en pe isi, mon'n kas en pe laba, me mon pa'n vole, mon pa'n rantre dan lakaz pour vol lor personn, pour vol bizou personn, ensidswit. Alors, dan li menm li, dan li menm li, i en zoli largiman. Parski enn ler ou dir, be si sa dimoun pa'n vol dan mon lakaz, parski la mon, I mean, nou bezwen tay deryer dimoun, la nou bezwen aret dimoun ki'n antre dan lakaz, isi dan distrik Au Cap menm, ki'n antre, ki'n vol sak lekol zanfan, ki'n vol tou computer zanfan, ki'n vol lor, ki'n vol isi, ki'n vol laba. Me mon krwar ki nou bezwen en pe disiplin. Ou pa kapab zis vini, war pye mang en dimoun, war son rezim bannann, ou pran sa konmsi i pour ou. Apros sa dimoun. Parski manke, ou pa pou kapab mont lo sa pye mang pour ou kas tou sa mang. Apros sa dimoun, dir avek li, madanm, mon war i annan en kantite mang la. Les mwan, mon ava mont lo sa pye, mon a kas en pe mang, epi mon a donn ou en pe. Les sa dimoun, les sa propriyeter, li determinen ki kalite kontra dan en serten sans i pou annan avek ou. So, vole i en lofans, e lapolis i devret entervenir, e letan nou war bann dimoun pe pase avek bann gro sak, lapolis i devret entervenir pour konfront zot, parski sa bann mang ki ou konmans vole, letan ou lo pye mang aprezan, i fasil osi tou pour rantre dan lakaz dimoun. Lo kote tuck shop, mon konnen ki pou dir bann tuck shop operators, zot anvi ganny en konversasyon, mon realize sa, e fodre ki sa konversasyon i annan, me selman anmenmtan, Annie, mon krwar ki pou dir, ok, kekfwa dan sa meeting, ensidswit, parski depi dan dezyenm meeting oubyen trwazyenm meeting, Minis laba Larivyer Anglez, i ti koze e i ti dir, wi, letan nou ava fini, nou ava ganny en konversasyon, parski anmenmtan osi, nou bezwen vin dan en fason serye pour nou regarde kwa ki vann dan bann tuck shop, e parski nou bezwen osi swiv sa ki lasante i dir nou. E la mon anvi dir ki ozordi, e nou pou bezwen byento lans en kanpanny kont obesite dan nou bann zanfan, 34%, 34% zanfan Seselwa i obez. Pa akseptab. Nou bezwen step up nou progranm PE, nou bezwen step up sa eleman legzersis, e anmenmtan osi zanfan i bezwen konnen kwa ki zot pe manze, akoz tousala nou bezwen balanse. So, wi, nou ava regarde, e en tel meeting i ava ganny fer pour balans en pe tousala. Selman mersi bokou pour sa servis ki zot rann dan bann lekol. Mersi. Madanm Jessie Jean. Bonswar tou dimoun dan lasal. Bonswar Msye Prezidan. Msye Prezidan, mon ti pou demann ou pour ou kapab fer en zebra crossing la kot lekol Au Cap, silvouple. Apre, mon ti pou dir ou mersi bokou bann travay ki ou pe fer, Msye Prezidan. Mon kontan. Mon dir ou mersi bokou. Jessie, mersi bokou pour ou konpliman. Ou ti annan en dezyenm pwen? Non, Msye Prezidan, se tou. OK. Lo sa kote zebra crossing, byensir, pa tou landrwa ki nou kapab met en zebra crossing. Mon konnen ki pou dir i annan en demann ki ti'n deza ganny fer e ki letan ti annan diskisyon avek Land Transport, zot pa ti dakor pour fer sa zebra crossing. E kot ou a pe dir ou i lo Grand Route, i lo, konmsi la kot letan zanfan i ava debarke lo lot kote semen, i ava koupe. OK, mon realize ki pou dir sa landrwa i en landrwa ki annan son danze dan li menm, e ki fodre nou balanse akoz i en landrwa, parey ou konnen, in deza annan aksidan fatal dan sa area, spesyalman la kot bus stop. Me annou sey regarde ki mannyer nou pou ed bann zanfan, letan zot sorti pli ba pour vin lekol Au Cap, ki mannyer zot ava kapab koup semen dan en fason sen e sof. E mon ava les sa avek Minis responsab pour transpor e MNA osi tou avek DA, zot ava kapab tenir sa konversasyon. Me selman mon tande ki ou pe dir. OK? Mersi bokou. OK. OK, Madanm Daniel René. In ale, ok, Madanm Claudette Riaz. Bonswar, Msye Prezidan, ou lekip e tou dimoun dan lasal. Mon reste Reef Estate. O konmansman, mon tann Minis in koz lo ex-teachers Turtle Bay. Mon kestyon, mon pe demann Dolphin Court. Vi ki mon reste Dolphin Court. Ki zot plan pour Dolphin Court, silvouple? Ok, be Minis in dir ki, premyerman, i annan sa proze pour tir bann dimoun ki pe reste Dolphin Court la, letan nou fini sa proze lakaz, pour tir zot, pour zot vin reste dan sa, pour zot ganny sa bann lakaz. E apre sa, Dolphin Court, lefe ki i en gran landrwa, nou pe mazinen ki pour dir nou kapab fer bann mid-range condo. Ok? Ok, Minis, koze. Ya, Prezidan, sorry, en pti koreksyon. Mersi bokou, madanm. Sa proze Dolphin Court i separe. Li, nou'n fini fer bann travay teknik lo nou kote avek Lazans Lenfrastriktir, avek Departman Housing. Housing osi in konmans pas lo bann kliyan ki pe reste la. E stratezi se prezan avek PMC pour nou get modalite peyman. E an vi ki sa bann lakaz dimoun i ti dan en progranm pour zot aste, etsetera, sa ki enterese pour li antre dan sa stratezi ki nou pe refer sa landrwa, rearanz li byen, parski sa landrwa i sanpyon, sa landrwa spektakiler. Alor, si pou vin en zoli devlopman, en zoli redevlopman, alor pour nou gete modalite peyman apre. Selman tou lefor pe ganny fer pour nou, annefe, ti en kestyon ki ti ganny demande boner, pour nou kapab fini sa travay. Mon ti a voudre ki tou travay i ganny finalize sa lannen, pour nou kapab demar proze o pli vit posib. Reef Estate, okontrer, li i relye avek bann Teachers House, bann ex-Teachers House, e premye blok ki pli dan dimal, kot nou sagren, nou war leta sa landrwa, e bokou dimoun pe soufer. Alor, e sa pa en keksoz nouvo, en vye zafer, e nou pran en desizyon brav pour nou fer en relokasyon sa bann dimoun ki dan pozisyon pli difisil dan sa blok ki nou pe fer Domaine. Pour nou demar proze, parey Prezidan in fer resorti, sa landrwa Turtle Bay, Prezidan in devlop li, en zoli landrwa ankor parey, nou a redevlop li dan semi-range, mid-range condo style. So, zabitan Au Cap, mon kapab konfirm avek zot, i annan bann zoli travay nou pe al fer pour zot distrik. Mersi bokou, Prezidan. Ok, mersi, Minis. Parey zot vwar, 7 er in sonnen. Alor, silvouple, go straight to the point, bann ki reste pour koze. Nou a kriy Madanm Jenny Eteve. Bonswar, Msye Prezidan ek tou lekip. Mon apel Jenny Eteve. Mon annan en pti pwen konsernan PUC. Mon reste Green Estate. Kot mon reste, mon reste dan plat mwan. Tou debri i vin kot mwan. Tou keksoz ki sorti dan bwa la, delo, nenport, i vin dan en gril kot mwan. Mon annan problenm ek tiyo. Lannen pase, mon ti annan, konmsi mon annan mon bann tiyo, tou mon keksoz dan mon lakaz. Ti annan en problenm delo. Delo ti vin ek presyon. Sa delo ti kas tou mon tiyo, mon heater, tou. Mon pe lav mon ver, mon ver i kraze. Mon ti call PUC. PUC ti vini, mon ti call mon MNA, mon DA, tousala ti vini. Ler mon ti vini, mon sorti travay, mon manman i call mwan, zis delo dan mon lakaz partou. MNA in vin donn mwan koudmen, zot de DA nou'n tir delo. PUC in vini, in rode partou, zot pa'n war. Pli tar swar zot in vini, zot in rode, zot in war problenm. Vi ki mon pe demann ou sa kestyon, akoz mon ti al aste tou mon keksoz lannmen. PUC ti dir mwan i pou refund mwan, ziska ozordi mon pa ganny ni en call, ni refund, ni nanryen, nanryen, nanryen. Mon dezyenm pwen, konsernan sa madanm taler in demann bis. Mwan, mon napa problenm ek sa problenm bis pour mont dan Green Estate, mwan. Nou debark nou kot Casuarina. I annan en bis ki sorti anvil, i ariv Mandarin Estate. Mon aret sa bis la kot playground, vye playground lontan, mon dir, "Msye, mon pe al kot Casuarina." I dir mwan i pa pou pran mwan. I ariv Mandarin, Mandarin i lanmenm la. Mandarin pa i dan Au Cap li? I pa ganny pran, i met express lo la. Mersi. Mersi bokou, Madanm Eteve. Lo sa size PUC, i annan bann reprezantan PUC dan lasal. E, wi, OK, OK, Madanm Eteve, ou war Ravin in debout. Zot ava ganny en konversasyon e nou ava regarde ki solisyon. Dezyenmman, lo sa size bis, lozik, it's not fair. I pa normal sa ki'n arive. E petet Minis i ava kapab regarde ki mannyer kapab koz ek bann drayver bis e tou, e pour zot balanse pour ki dimoun i ganny trete dan en lot fason. Parski letan ou pe sorti travay, I mean, i difisil. Egzakteman. OK. OK, nou ava adres sa size transportasyon bis. OK, mersi. OK, mersi, Madanm Eteve. Nou a kriy Madanm Tessie Thomas. Madanm Thomas, straight to the point, akoz letan. Lontan mon la, mwan. Bonswar, Prezidan, tou Minis ek zot bann delegasyon. Mon pwen i tre delika. Mon annan zis de pwen pour mon dir devan lasal. Premye pwen i lo kote MUA, Lasirans Morisyen. Sa lasirans, son biro i baze Moris. Tou sa larzan ki sorti Sesel i anmenn Moris. Mon pa pe kritike, me selman, ler en dimoun i ganny aksidan, ler SPTC, SPTC i annan tor. Ou pa ofer en dimoun ki'n perdi trwa ledan, nef pwen zegwi, 10 000 roupi. E de plis, tou mon dokiman i al Moris. Mwan, mon ti demann zot pour mon dokiman al Moris? Tou dimoun ki ganny problenm Sesel, aksidan, tou son portre, son dokiman i al Moris. OK? Ladan fer mwan 10 000 roupi san en let, ler mon zwe ek zot, zot dir mwan, prezan mazinen ler pou donn ou larzan loan labank ou. Ler pou donn ou larzan ki zot dwa ou la, larzan tou i loan i pran labank, i sezi. Alor, be gete, Msye Prezidan, si mon kapab ganny en kontra permanan, les ki mwan carer, carer ti avan sa letan. Mon annan mon loan ki pe dormi pour mon peye. Mon dezyenm kestyon, i baze lo PUC. Msye Prezidan, i senp, i kler. Nou tou ki dan lasal la, nou annan en fridge kot nou ki on la, non? Wi, non? Bon, tou nou keksoz i ladan pe konserve. San PUC, Msye Prezidan, napa nanryen ki pou marse dan pei, ni labank, ni computer, ni nanryen. Pei siz, i dormi. Alor, nou donn PUC en pwen, en sans, en kou. Annou ase abiz lo PUC. I annan dimoun pa pey delo PUC. I abize, mon konnen. Elektrik, zot fer mafya. En? Zot pa pe pey ni bill. Mwan, mon pey bill, mwan. I annan dimoun ki pa peye. Mwan, tanpi. I annan dimoun ki mon konnen pa pe pey delo ditou, pe abize. En? PUC, sa bann gro gro poto ki vini. PUC fer vini fuel pour nou ganny laklerte. Mwan, mon pou dir 100 %, annou arete. Nou tou nou annan en fridge se nou ki lafann pe vire, PUC. En kantite sans PUC in donn dimoun, Prezidan. Sa bout mon pou dir 100 %. Nou al plenyen nou problenm, a, PUC, ed mwan, nou aksepte, madanm. OK, Madanm Thomas, mersi. Mersi bokou. Mersi bokou. Mersi bokou. Mersi bokou, Jessie. Riyen ti git ek mwan. OK. Sa MUA, nou ava get MUA. Sa pa mwan ki'n desir ou lipye. MUA. OK. Wi, wi. OK. Jessie, premyerman, Tessie, Tessie, of course, Tessie. Tessie, nou bann vye zwer, nou. An relasyon avek, a, la, wi, ou pe fer en bon riye. MUA, mon konpran sa fristrasyon, me selman, i annan, par egzanp, parey avek MCB, ki tou bann lorganizasyon ki vin, bann biznes ki vin travay Sesel, e zot annan zot parent company, donk, si Moris, si nenport ki landrwa, fodre ki annan, fodre ki zot konsilte. Me selman, sa pa devret ki dimoun i bezwen esper en kantite letan. Sa pwen, nou ava kapab, sa nou kapab leve avek MUA, parski parey zot, pa, Wi, me selman, Tessie, li osi i pou dir ou pa li ki'n kraz ou ledan. I annan en dimoun ki'n, wi, wi, aprezan i ava regarde ki mannyer i pou, wi, wi. OK, nou ava regarde lo sa size MUA. Tessie, mon kontan sa ki ou'n dir an relasyon avek PUC, pour donn PUC sipor. Non, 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 mon konnen ou'n fer li. Wi, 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 Tessie, les mwan, mon ava koz en pti kou. Ofet, wi, pi i annan serten landrwa kot PUC i annan tor, e nou bezwen aksepte, parski i pa en lorganizasyon ki parfe. Parfwa i annan tor, me i osi pe ede pour soulaze. E la mon anvi dir avek zot ki nou isi Sesel, nou pe ganny elektrisite 24 erdtan. Pour tou bann dimoun ki'n al Sid Afrik tou dernyerman, Sid Afrik zot pe ganny elektrisite zis pour 12 erdtan. E dan sa 12 erdtan aprezan, ki pe arive, bann dimoun, lefe ki zot konnen ki ler elektrisite pou koupe e ki pou al pour en long letan, zot pe mont lo bann poto elektrik, zot pe vol bann wire elektrik pour zot tir kwiv ladan, e aprezan problenm Sid Afrik pe vin bokou pli grav. So, nou Sesel ozordi, atraver lafason ki nou anmenn nou lekonomi, atraver lafason ki nou fer keksoz, nou toultan pe apiy PUC, e PUC osi pe apiy nou. Par egzanp, an Zanvye, letan nou'n kapab, parski PUC i bezwen aste fuel avek SEPEC, SEPEC li osi tou in pran son responsabilite, in nobou aste fuel ki en pe pli bon marse. Letan in fer sa, in fer desann pri lo laponp. Me dezyenmman, sa pri fuel ki in vann PUC, in permet PUC an Zanvye, le 1er Zanvye, pour donn en rediksyon 42 sou lo sak unit elektrisite. E sa in fer ki mazorite lakaz in nobou ganny en rediksyon anviron 300 roupi lo zot bill. Le 1er Avril, ankor enn fwa, atraver bon planifikasyon, nou'n kapab, PUC, nou kapab, atraver pri fuel, PUC in kapab donn en rediksyon 49 sou lo sak unit. I fer ki depi Zanvye, nou tou, nou'n ganny en rediksyon anviron 1 roupi lo sak unit elektrisite. Nou pa konnen ki mannyer keksoz pou ete pour lot round, parski nou tou nou konnen, nou swiv, en barik petrol in ogmante e tou, e alors i bezwen balanse. Me selman, le moman ki nou gannyen, le moman ki nou kapab fer en pti benefis, nou pa gard li pour nou. PUC pa gard li pour li. I repas sa avek bann sitwayen. E alors, e SEPEC osi, tou travay ki i fer ozordi, en boutey gas. Nou pa pe pey sa boutey gas pri ki nou devret peye. Gas nou pe pey li lo en pri subsidized. E sa se kontribisyon, ankor enn fwa, ki SEPEC i fer anver popilasyon Seselwa. E en zour nou pou fer en kalkil pour nou balanse ki kantite benefis ki gouvernman, atraver son bann diferan lazans, in pas avek lepep Seselwa. Alor, mwan mon demande ki PUC i kontinyen fer en bon travay e ki nou tou, nou apresye kot i annan pour nou fer komanter, parski zot mal fer, nou dir zot, e pour zot amelyore, absoliman parey nou fer dan nenport sirkonstans. Mersi bokou, Tessie, pour ou bann komanter. Mersi. Mersi, Madanm Mary Jane Esparon. Bonswar, Msye Prezidan, avek ou lekip e delegasyon, e bann dimoun isi prezan. Well, mon a esey fer mon pwen pase ase vit, apre sa ta letan espere. Premye, mon pou zis fer referans a de pwen ki in ganny pase e ou'n take note, e sa proze semen Capucin, akoz mwan osi mon annan en manman ki malad, ler pou al kot dokter, kat nou pa al travay. OK, dezyenm, ant de meeting, mon war pour dir sa size lo servis finansyel, ou'n take note lo la. E mon ti a kontan ou zwenn nou lendistri. Nou lendistri dan mal, sa bann hefty fines pa pe fer byen, e nou annan licensee ki pe surrender zot license. OK, prezan mon pwen. Minister Lasante. Actually, mon pou anglob en sel pwen dan de. Klinik Anse Aux Pins i deservi trwa distrik. Mon war dan Sanmdi, servis i aret midi. Mon krwar dan lepase mon'n esey lager, fer mon pwen pase, pa'n zanmen al pli devan ki sa. So, ki mon sizere, letan nou annan bann lepidemi, bann flu, ki zot anvoy de dokter. En dokter pa ase. Li menm li pe vwar pasyan, li menm li pe fer emergency, e mon krwar dokter pa kapab fer en proper diagnose, akoz li menm li anba presyon. En lot size konsernan lasante, actually, petet en sizesyon. Mon krwar la kot nou'n arive 2023, in ler pour nou aret al kot dokter avek en ta file. Ouswa ler nou al kot dokter, nou pa war file. Annou fer nou bann lenformasyon vin virtual, ki tou dokter, kote zot ete, zot kapab akse lenformasyon pasyan. Akoz parfwa dan bann ka emergency, ou perdi lavi dan bed, akoz pa pe war file. Sa i enn mon bann size. Apre, mon dernyen pwen i pour Minister Lanvironnman. Msye Joubert, mon pa konnen, mon krwar i annan fines pour dimoun ki zis dump salte anba avenue. Dan nou kominote, nou pa kapab sorti se nou, en vye sofa, en vye sez, en lili, en matla, zis nou sot lot kote miray nou zete. Nou ki pe espir sa bann ler. Nou ki pe espir sa ler, nou lanvironnman i bezwen prop. Dimoun i bezwen ganny fines. Msye Prezidan, mon byen kontan mon'n tann ou koz lo sigaret, lalkol, ou'n warn bann marsan. Be mon krwar lo ou lalis fodre ou azout bann black market. Mersi. Akoz zot osi, zot pa vann, zot vann sigaret ek manrmay anba laz. Kontrol i bezwen annan partou. Mersi, Madanm Esparon. Mersi. OK, mersi bokou, Madanm Esparon. Semen Capucin, parey nou'n dir, FSA, wi, nou'n antann zot kri e Minis Finans in fini fer bann provizyon pour kapab zwenn avek lendistri. Lo kote lasante, sanmenm sa ou war mon pe koz en pti kou avek VP, sa konsern an relasyon avek ler ki klinik Anse Aux Pins i fermen, espesyalman dan Sanmdi. Nou ava sey regarde ki mannyer nou kapab fer li. E definitivman, ou konnen nou pe kontinyen reviz en pe, espesyalman lo sa kote emergency. Parski la ozordi, ou annan ou Victoria Casualty ki ouver 24 lo 24, ou annan ou Anse Boileau ki ouver 24 lo 24, e Beau Vallon li osi tou i annan son ler fermen, La Rivière Anglaise tou parey. So, nou ape sey regarde, be selman nou bezwen balans sa an relasyon avek staff ki nou annan. Parski, wi, wi. Non, non, me se, wi, wi. Me de dokter, fodre ou annan de dokter. I pa, parski, non, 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 mon konpran ki ou pe dir. E sanmenm sa ki mon pe esey eksplike ki pour dir tousala i bezwen vin ansanm dan sa planifikasyon. Ozordi, yer mon'n dir sa. Ozordi nou annan en mankman asistan ners, mankman ners, mankman dokter, mankman spesyalis. E la nou pe sey fer en fason pour nou kouver en pe bann mankman. E nou pe gannyen bann nouvo spesyalis ki pe vini pour kapab fer nou servis lasante retourn ankor, konmsi pour kapab delivre tou sa bann servis. Alors, nou pe sey fer tousala, e sanmenm sa parey mon pe dir avek ou, mon'n koz avek VP, pour nou regarde avek Dokter Louange ki ansarz, ki posibilite. Mon ava les VP koz lo sa sistenm lenformasyon, me avan mon donn li laparol, mon ti ava kontan zis dir ki sa eleman sigaret, nou konnen ki pour dir ozordi nou'n pas lalwa pour ki sigaret pa kapab ganny vann par enn. Ou bezwen aste en bwat sigaret. Me selman nou konnen ki pour dir pe fer. E alors, i posib ki, mon kontan ou'n remind mwan, parski sa bann fixed penalties ki mon pe mansyonnen, i posib ki nou pou osi enkli marsan ki vann sigaret par enn. Me li black market, i pa black market, i ilegal, e alors lapolis, si i konnen kot ki annan en black market, i pou vini pou pran aksyon neseser. So, si zot konnen kot ki annan black market ki pe fer bann nwizans, zis enform lotorite. VP. Mersi bokou, Prezidan. Bonswar tou bann zabitan Au Cap. E Madanm Esparon, lo sa, ou'n demann spesifikman lo sa bann problenm IT system. Sa IT system, en bann letan pe koz lo la sa. I en progranm ki'n ganny finanse par gouvernman Lenn. I ti reste zis en dernyen component, zot in fini design ki mannyer pou relye tou bann klinik avek santral, ek X-ray, tou larestan. Sel keksoz ki ti manke ladan, ti finansman konponan pour bann hardware, savedir son bann servers ek tousala. I paret problenm i delay dan Lenn pour zot fer complete procurement. I pa lo nou kote sa. Me ki gouvernman pe konsidere ansanm ek Minister Finans, olye esper zot pour sa, nou, nou pe gete si nou kapab trouv, mon krwar ti anviron 4 milyon roupi ki ti manke pour fini sa proze. Nou pe regarde dan mid-year review si i annan en posibilite pour nou, kot i annan en saving, nou a servi sa larzan pour nou kapab konplet sa proze. Si posib, nou a met sa an plas e zot a konmans teste sa sistenm. So, vwala kot nou ete, Msye Prezidan. OK. Mersi. OK, ankor enn fwa, en dernyen pti lapel, pour rezon konstrent, silvouple, demann zot kestyon straight to the point. Mon ava pran Madanm Dina Rose. Bonswar, Msye Prezidan, avek ou delegasyon. Mersi pour sa bon travay ki ou pe fer. Nou war nou osi, nou tou. So, ki mon ti pe koz lo la, mon premye pwen, mon pa pou tro tarde. Mon sorti klinik Anse Aux Pins. So, mon koz en pti pe lo pozitiv, en pti pe lo nou klinik ki'n ganny fer, avan tou, apre mon a koz lo bout negativ. So, nou'n fer en pe renovasyon, renovasyon in ganny fer. Apre osi lo sistenm IT, pa konnen si zot okouran ki pe marse dan bann lasanm dokter. Nou Seselwa avek etranze osi Anse Aux Pins. Zot pe okipe byen sa sitiasyon. Pa konnen si menm ki VP pe koz lo la. Tou sa lasanm dokter in ganny enstale bann computer. Zot pe travay lo la. So, mon ti a kontan konnen si sanmenm sa ki zot ti pe koze. Piske mon war pour dir parey, ler mon andan, mon war pour dir, meton si annan okenn pasyan al en lot landrwa, dokter deswit i war. I dir, be la ou ti'n fek al laba, si ou pe, ou konpran? I trouve. So, mon war sa i en bon sistenm, nou'n ariv byen, byen, byen devan, en. Vreman enportan sa. E nou bezwen edike, sel problenm ki nou ti pe gannyen, parey si ler nou'n konmans fer sa sistenm la, ti pran en pe letan, pasyan ti pe espere deor pour antre andan. E ti normal, ti annan bokou konplent. I normal pour nou konmans travay koumsa, ou konpran? Demann zot en pe pasyans. E i pe mars tre byen. Me sel keksoz ki mon tande, en ler, sa internet i ale en pti pe, apre i tournen. Mon mazinen zot a kapab get ladan. Vre. Apre, lo kote nou health center, mon pa pou donn bokou detay, mon ti a kontan envit ou, Msye Prezidan, avek ou delegasyon, ek minis zot tou, vin regard nou klinik. Klinik, nou travay bokou, en, nou servi ase byen, nou fer byen nou devwar. I annan konplent, me selman nou bezwen aksepte e ekoute osi. So, nou emergency room, e Anse Aux Pins i deservi Au Cap, Pointe Larue, en ler Pointe Larue, Au Cap, anyway, Anse Aux Pins osi. Pointe aux Sales osi, en de dimoun i vini, Cascade osi. So, ou war nou emergency room, mon kapab montre ou, la kot devan premye ranze sez, eski mon manke la, bor isi? En pti bout, mon kapab dir, en. Dressing room osi, i pti. OK. So, apre nou annan en pti lasanm, pti, pti, en pti lasanm, napa fan, nou bezwen demann pour et fan. OK. Nou servi trwa landrwa. Nou servi nutritionist, en pti moman, en nutritionist, apre school health, home visit, tou sa la menm la. So, si ou kapab vini. Mersi. Ok. Mersi bokou. Ok, mersi. Ok, mersi, mersi bokou e mersi pour ou devosyon. Mersi pour ou parol lankourazman e mwan osi tou, mon resiprok sa anver tou bann staff Anse aux Pins, akoz mon konnen ki pou dir zot annan en kantite travay pour zot fer. E mwan, mon admir zot kouraz. So, definitivman, mon ava organize, kekfwa en zour mon ava pe vizit bann diferan sant lasante, e nou ava kapab ariv Anse aux Pins. Ti annan plan pour fer en nouvo klinik lo Ile Soleil. So, tousala bann keksoz ki nou bezwen regarde, akoz definitivman kot i ete la, kot klinik i ete la, i tro pti, e ki nou bezwen keksoz ki bokou pli gran, bokou pli modern. So, sa osi tou i lo nou progranm. VP, ou ti le... Zis pour dir avek Miss Rose ki lo kote sistenm ou dir i annan en pe ki pe marse, i posib ki zot in deza enstal bann servers ki zot in gannyen, me selman pa tou klinik posibleman ki zot in ganny sans mete, me selman i byen, mon kontan tande pour dir omwen dan ou klinik i pe marse, e sa en lendikasyon pour dir larestan pe al vin online byento. Selman mon anvoy zot en pti not zis pour ganny en feedback, apre nou a les zot konnen. Mersi bokou. Ok, Madanm Jenny Marguerite. Selman mon anvi zis dir nou'n ariv 7h20. Annou zis ganny en lendikasyon lekel dimoun ankor ki anvi demann. Pa bezwen lager, pa bezwen lager. Pa bezwen lager, pa bezwen dispit. Ok, ok, o sister. Napa problenm, mon konnen ki pou dir tou dimoun i anvi en posibilite pour, non, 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 nou pa pou fermen, tro boner pour ferm bal. Tro boner pour ferm bal. Annou vin, eski mon ti ava kapab demande ki la nou demann en kestyon ki vreman brile. En kestyon presi e nou bouze. Ok, annou seye. Bonswar Msye Prezidan, bonswar tou bann minis avek ou delegasyon e tou dimoun ki dan lasal. Mwan mon annan en kestyon avek en keksoz personnel pour mwan. Se pa en personnel, mon'n fini met dan en lanvlop, referans mon dosye ek mon nimero telefonn pour Minis, Ok, i ava gannyen li. I ava gannyen. Msye Joubert, Minis Joubert i okouran sa? Ok, be demann sa kestyon. Mon kestyon se sa proze kas ros la, ler mon tann poze. En bon pe lannen pase ti annan sa proze kas ros. Quarry. Wi, prezan mon pe zis demande si i ankor ongoing sa proze. Si wi, sa bann lakaz Gaza ki pa anba la Gaza, si i ariv okenn keksoz avek zot, si zot in pran kont, si i ariv okenn problenm, okenn felir, me sinon, mon ok avek sa. Mersi. Mersi. Ok, sa proze, wi, ti annan en proze e parey ou konnen bann zabitan Au Cap ti ganny sans pour zot fer meeting konsiltativ e zabitan Au Cap ti dir non, pa pou fer sa proze. E la pour le moman, nou pa ankor pran, gouvernman pa ankor pran okenn desizyon an relasyon avek kote ki pou annan en lot quarry, me selman nou tou nou konnen ki pou dir nou pou bezwen annan en quarry en landrwa a en serten moman. Akoz, non, non, be, ou konnen, i parey dustbin sa, tou dimoun pa le dustbin obor li. I parey osi prizon, tou dimoun pa le prizon dan son distrik. Me selman, a en serten pwen, ou pou bezwen fer en quarry en landrwa. So, i en desizyon ki nou pe kontinyen, i en proze ki nou bezwen kontinyen diskite, me selman, a en serten moman, nou ava koz avek zabitan sa distrik, kot si, kot en quarry in ganny idantifye, parski pour fer en quarry, bezwen annan ros. Alor, i bezwen annan bann assessment ki ganny fer pour regarde kote. Me si i Baie Lazare, si i Takamaka, ensidswit, nou ava regarde. Me si i tonm Au Cap osi tou, Au Cap osi tou pou bezwen regarde. Mersi bokou. Ok, nou a kriy Madanm Daniella Bibi. Bonswar, Msye Prezidan, ek tou lekip, e bonswar tou bann dimoun ki la. Mon annan zis en pti kestyon konsernan Minis pour Transpor. Vi ki ou'n met bus stop dan tou distrik, mon krwar i enportan pour nou tou, nou asiz anba en bus stop. I paret mwan bann drayver, ler zot pase dan bis, si i annan en bis in arete, zot pa pe pare pour sa lot arete. Ou bezwen tir ou likou gete, ou sinon ou pou ganny tape, ou pou perdi ou lavi. Alors, mon pe demann Minis pour Transpor ki i get en kou sa bann drayver, non pa zot drive parey zot dan en jet, ouswa dan, mon pa konnen. Oke? Oke, mersi bokou, Daniella. Mon poz sa la. Oke, poz li la menm la, ou'n byen poz li. Mon annan en lot pti kestyon. Be ou ti dir mwan ou annan zis enn? Non, non, mon pa'n dir zis enn, Msye Prezidan. Be la nou'n ariv lo staz zis enn la. En pti moman, mon annan de kestyon pour de minis, pour Minis Later avek Minis Lagrikiltir. Byen, fer trwa. Mon'n poste zot let. Ou'n fini poste zot let? O wi. Oke, fodre espere zot a gannyen. Wi. Mersi bokou. Oke, mersi, Madanm Bibi. Oke, Minis in antann sa ki ou'n dir, e bann zafer drayver bis, i en size ki osi pe monte tanzantan. E alors, sa ki nou pe senpleman demande ler sa, se en pe plis kourtwazi. Letan ou pe ariv pre avek en bus stop, pa bezwen zis rod overtake, ensidswit, regarde si i annan dimoun kot sa bus stop, spesyalman si i annan bus shelter, pour ki sa dimoun i kapab ganny sa pasaz ki in espere pandan petet en bon pe letan. Oke, kourtwazi, se tou. Oke, annou ale. Oke, zis mon rapel zot bann ki pe al demann kestyon, nou donn zis en kestyon. Savedir, gete lekel ki pli priyorite, silvouple. A demann Msye Yannick Chrysostome. La, i la. Yannick i la. Bonswar, Msye Prezidan. Ale, Yannick. Msye Prezidan, mon annan en pti konsern konsernan mon bann frer ki lapes, la anba kot Casuarina la. Mon ti a kontan demande si i annan okenn proze ki pe ganny fer pour en bazar pour Au Cap, akoz i annan bann dimoun osi ki vini dan Sanmdi, Dimans, mon krwar, la kot krwaze Montagne Posée osi, vin vann fler bor semen, tousala. Ti a kontan konnen si i annan okenn proze ki pe ganny fer pour zot, akoz zot en pe enportan dan nou distrik, parey nou war. Oke, Yannick, mon pou les Onorab Samynadin reponn akoz i en proze lokal. Mersi, Yannick, pour kestyon. Annefe, i en travay ki nou'n konmanse ansanm avek DA, kot nou'n zwenn en group peser dan distrik, akoz nou anvi form en lasosyasyon peser. Pour nou bann peser kapab benefisye avek bann privilez ki annan kot SFA, nou bezwen fer en lasosyasyon peser. E en bazar in deza an diskisyon, me selman difikilte ki nou pe rankontre la, se teren, se en plot pour nou kapab fer en bazar. So, i difisil akoz napa landrwa. Landrwa lo lakot i en pe difisil akoz lerozyon, bann sitiasyon lerozyon ki annan. So, nou pe mazin go inland, me selman inland, ki bor ki nou pou ale, sa i ankor an diskisyon. Me selman bazar i la, i dan nou priyorite, nou anvi fer en bazar, me selman problenm se teren pour lemoman. Oke, mersi bokou. Oke, mersi. Msye Carlos Elizabeth. Oke, bonswar. Mon konsern i lo kote mon biznes. Mon zenn, mon pe leve, mon pe debrouye. Etranze sorti dan pei, bann expatriate, i vin ed nou dan nou pei. Zot al fer teaching, mon krwar zot ganny pey zot GOP. Zot pa kapab, mon pe leve minwi, mon annan de travayer pour peye. Zot pe vin dan nou pei, zot vin pran dipen dan nou lanmen. Zot leve bomaten, zot anmenn snack dan laboutik. Ler nou, partou mon annan video, licensing in vin tay deryer mwan, e mon dir zot koumsa pour dir, zot dir mon kree lasosyasyon, ek kwa? Zot ki sipoze fer zot louvraz, silvouple, zis donn mwan en konfidans ki demen mon pa pou leve e mon pe ganny bokou difikilte pour kapab mentenir mon louvraz. Demen mon biznes pa pou zis tonm dan delo, mon annan ta frer ki'n la, ki'n pare pour vini pour siport sa biznes. Mersi. Oke, mersi bokou, Carlos. Mon konpran ou konsern. mon konpran ou konsern e i vre ki parfwa nou pran koler avek bann etranze ki vin dan nou pei e apre zot sipoze pe fer en profesyon, me apre sa zot war en louvertir, zot sey fer parey. Zot sey fer en pti biznes. Seselwa osi tou. Annou pa bliye ki pou dir tou dimoun kot i ete, i sey fer en debrouy. I annan Seselwa osi tou ki al travay en lot pei, e si i kapab fer kat gato piman, e ki bann dimoun i konmans kontan son gato piman, e ki i ganny en pti louvertir, i pou vann, i pou debrouye. Sa i normal, i arive partou kote. E se pour sa rezon osi tou ki, par egzanp, dan konstriksyon, ou war bann dimoun ki sipoze travay avek en lakonpannyen konstriksyon. Me selman, lekel ki, letan i pase, i war de travayer Endyen, i apros sa de travayer Endyen, i dir, "Frer, mon annan kat tiles pour mete. Mon pa kapab vin zwenn ou Sanmdi apremidi, ou a met mon tiles?" Letan nou pe fer sa, nou pe osi tir manze lo lasyet en Seselwa. Tou dimoun i rod en lavantaz dan lavi. Nou bezwen aksepte sa, me selman an menm tan osi, parfwa letan ou pe rod sa lavantaz, si lotorite i zwenn ou, then ou end up dan problenm. Menm parey avek tou sa bann Endyen ki pase, ki vin travay apre ler. Lotorite ti kapab pran aksyon sever kont zot e anpese ki zot fer sa e sarz zot, ensidswit. Oubyen menm deport zot. Me selman toultan ou balanse. E parski parfwa ou tann Seselwa menm ki dir, be plito mon ale mon rod de Endyen, i vini i met mon tiles, akoz mon konnen ki pou dir letan i konmans met mon tiles, i pou fini e mon pou happy. Alor, tou sa la se bann konsiderasyon ki nou pran, me Carlos, mon konpran sa sitiasyon. Mwan, mon ti ava dir avek ou, mon ti ava donn ou en lankourazman, sey fer fason pour ou fer pli byen ki sa bann etranze. Be si ou fer pli byen, si ou fer pli byen, ou prop frer Seselwa pou rekonnet ou e ou pou kapab fer ou biznes bokou pli byen. Parski akoz ki nou annan bokou biznes Seselwa? Koman? Akoz? OK. Lo sa kestyon prosedir, lo sa kestyon prosedir, non, non, parski sa bann dimoun etranze, zot, si zot pou fer sa aktivite, zot bezwen license. Me selman sa ki zot pe fer, zot pa pe fer li konman en business license, zot pe fer li black market. Se sa ki arive. Me selman ou pwen, Minis in note. OK, sa ki Minis pe dir avek ou, parski ou'n war sa bann dimoun, i senp, fer Minis konnen lekel sa bann dimoun. OK, pli bon menm ankor, kontakte Minis. OK, thank you. Mersi, Carlos. Nou a pran Sandra Marie. Msye Prezidan, bonswar. Sa ki sanse pour koze la aswar, i vreman sanse, en? Non, non. Wi, akoz i annan ki fek vini. Mwan depi 5 er mwen en kar. Demann ou kestyon, demann ou kestyon. Be mon krwar ou a les mwan dir mon de keksoz konsernan ek mon pti pwennvi ki mon annan, en? OK. Msye Prezidan, mon pou fer li kourt akoz ou deza okouran sa, wi. Ale ou. En konsern ki mon ti a kontan ou get ladan e gete ki ou kapab fer pour mwan. Akoz pe al ganny 3 an, mon vreman dezespere, mon osi mon anvi fer mon pti biznes, mon annan mon pti van ki pe vin en moniman. MNA Kelly, ler mon ti ekrir ou, ti refer mwan ek en mesye, sa mesye ti fer mwan konpran pour dir serten landrwa ki napa fasilite, i ti donn mwan bann opsyon, mon ti call mon MNA, mon ti demann li, i ti fer mwan konpran ki dan Au Cap, sa landrwa kot mon ti ekrir Minis Later la, i ti fer mwan konpran pour dir dan Au Cap, sa landrwa i annan li de proze ki pe al ganny fer. E sa mesye li ki ou ti refer mwan avek, a en moman ki nou ti ganny en konversasyon, ler mon ti dir li ki bor, i ti fer mwan konpran pour dir sa landrwa dan Au Cap, kot i annan en dimoun lo la, mon pa'n vin ofans personn, i la tanporer. Mon kestyon ki mon pe demande mwan, eski mwan mon pa ti kapab ganny mete tanporer la mwan? pour mwan osi bouze, pour mwan fer mon pti biznes? Sa i enn, mon kit ek ou pour ou get ladan. Parey mon'n dir, mon pa'n vin ofans personn, fodre espere mon pa lo Gossip Corner demen. Dezyenm, mon ti a kontan ou get ladan, i bann dimoun ki ganny mete, ki bann avoka ki ganny mete avek bann endividi pour legal aid. Ler parey sa biro i konnen pour dir i pe al met en dimoun, i pe al assign en case ek sa avoka pour legal aid, gete si zot napa en ta keksoz devan zot, pa les nou drag away, nou'n deza pas atraver dan en case kriminel, apre nou drag away, MNA i okouran, mwan mon'n met devan li, se i get ladan en pti pe akoz i fer nou fristre. E mon sizesyon i pour Minis Zialor. Vi ki ou konnen Seselwa, mon konnen ou kapab get ladan pour nou, Seselwa i kontan sport, sirtou foutbol. Depi ler COVID, Cat Cocos in sanz son schedule. Les sa bomaten, met 11er, in tir sa granmaten, dan weekend, sirtou dan Sanmdi. I napa sa bato 6er, silvouple, kanmenm zis ler i annan match, met sa dernyen bato 6er pour nou kapab al get nou foutbol, donn nou sipor. Oke, Msye Prezidan? Apre, mon ti vin, mon ti fer en pti moman. Me la ou'n ariv lo kat. Non, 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 non. Mersi, mersi. Me la ou pe abiz mwan la. Sandra, mersi, mersi, mersi. Apre li, i vin mon pti fi, 16 an ki'n vin ek mwan, li ki sipoze demann sa kestyon, me selman i tro per akoz tro sa bann keksoz ki i pe tande, i pe ekoute. Ou konnen, ou okouran ou sa, Msye Prezidan, i ti ekrir ou en let konsernan son papa ki pe al ganny 2 an depi ler in perdi lo lanmer. Mon konpran, peser lo lanmer i difisil pour ou kapab idantifye bann fason perdi. Me selman mon'n ekrir ou let. Ou'n refer mwan kot i sipoze. Mon'n war tou sa ki ou konnen, fodre war en pe o laba dan lapolis. Sak fwa ki mon konny zot la, zot dir mwan serten keksoz, zot pez mwan zot. Apre, zot forget zot. La depi le 5 Zanvye mon'n war zot, Mars mon call en zofisye, i dir ek mwan koumsa, pour dir sa dimoun depi Zanvye dan konze. Be ler i dan konze, napa personn ki travay. So mon pti fi ti a kontan war ou Minis Fonseka, si fodre. Mon pa konnen si ozordi, si apre, akoz i en pti pe delika sa, en? Oke. Oke, mersi. Dakor. Oke, mersi. Oke, Sandra, mon konpran tou ou fristrasyon. E lo sa kote food van, si osi tou pa ti kapab ganny en posibilite pour tanporer, be selman petet, annou sey regarde ki bann lezot posibilite ki ava leve pour dan distrik Au Cap, akoz i en gran distrik. Be ou'n sey fer ankor bann lezot demars lo ou menm? Oke, be mon a vin ed ou pour fer. Oke. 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 Les mwan, mon ava koz avek Onorab e i ava osi regard sa. Legal aid, malerezman, lo kestyon legal aid, tou avoka i sipoze partisip dan legal aid, me selman akoz mon mazinen larzan ki zot gannyen pour legal aid, parfwa zot, parski zot annan bann lezot cases, e sa i kapab pran en pe letan. Alors, petet mon a dir avek ou en pti git pasyans, me selman hopefully keksoz i ava deroule. Lo kestyon Cat Cocos, Onorab, ou annan keksoz pour dir? Oke, lo sa sitiasyon Cat Cocos, mon'n annan en konversasyon sanmenm sa semenn avek PS Jean-Louis pour Sports. Mon'n met devan li sa konsern akoz i annan bann siporter Saint Michel ki reste dan distrik Au Cap, ki letan zot anvi al get foutbol, letan zot tim i al zwe foutbol Praslin, zot war zot dan en sitiasyon kot napa Cat Cocos. Lontan ti annan Cat Cocos avan COVID ki ti kit 6er Praslin. Me malerezman la, an se moman i pe kit 4er, 4er edmi. So, PS Jean-Louis in ganny en konversasyon avek Cat Cocos. Sa konversasyon i ongoing e nou pou ganny en feedback soon. Me selman ki nou, nou'n ganny advice pour dir zot bann siporter, bann tim foutbol, liaise avek zot tim foutbol. Koumsa ki letan zot tim i mont Praslin, i ava annan en konversasyon avek Cat Cocos, akoz i annan tim ki fer, mon konnen i annan tim Saint Louis i fer pour son bann siporter, zot met en Cat Cocos a zot disponibilite, letan ki zot tim i monte. So Saint Michel osi zot ganny advice pour letan zot mont Praslin, zot siporter i anvi monte vin siport zot, annan en konversasyon avek Cat Cocos pour fer laranzman pour zot. Thank you. Oke. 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 Napa Barry, silvouple, zot annan zis en kestyon, en? Barry laba deryer. Bonswar, Msye Prezidan. Bonswar tou dimoun dan lasal. Msye Prezidan, mon kestyon i baze lo, mon en gid touristik. Msye Prezidan, i annan 5 an, mon'n pey mon license pour 5 an. 5 an, 2 an COVID in pase, nou'n asize nanryen fer, nou pa'n ganny nanryen, nou bezwen al lo bato ton pour travay, sa i enn. Ki biznes sa? Gid touristik, mon en gid. Msye Prezidan, nou pe soufer bann gid. Mason i pas kot tou lotel, i pran tou kliyan ki annan pour pran. I dir ou son kliyan, i book tek li depi deor, be bann kliyan vag ki antre dan pei pour li menm. Nou pa ganny en plas kot lotel pour nou kapab vin travay. Nou napa en parking. Lotel anndan, nou pa kapab antre anndan kot lotel. Lotel ler nou vini, sekirite i dir nou deor. Nou annan en license nou, nou pey en license nou. So ki nou purpose? Ou ganny mwan? Mon pey en tax, mon pey en license, mon pey en rezistrasyon mon non biznes, mon pa travay. Ki mon pou fer? OK, me, OK, ki minis in dir, i ti ava kontan pran ou kontak pour li ganny en pe bann detay. OK? Non, non. Barry, ou ava war minis apre meeting. Ou ava war minis, i ava pran detay, parski nou pa pou kapab rezourd sa la. OK? Be la ou a war li. I OK? Be pa dispit, ou pou war li la. Ou, en ta letan la, prezan nou dir avek ou pou war li, ou dispit. Ah, pa normal. OK, annou ale. Madanm Daniella Zemia. Fini koze? OK, dernyen la pa. Ralph Cesar ti lo lalis, mon a pran li en pti kou. Bonswar zot tou. Mersi. I dir ou ler ou annan pasyans, i geri lagal. Mersi. Msye Prezidan, mon annan en sizesyon lo size methadone. Mon'n tann nonm methadone dan bokou distrik ki nou'n pase. Se ki mon demande ki letan en zenn i vin kot sant methadone, ki i nou lobligasyon pour ed li atraver taxpayers' money, se ki i vin avek son idantite. E ki nou annan en travayer lanplwa ki la standby. Ki zour ki i vini, i ganny son premye gout doz methadone, kot i byen pour en lazournen antye, se ki nou rod fason pour met li dan en lanplwa. Otomatik. E letan ki sa i fini pour premye mwan ki i'n antre dan en lanplwa, nou donn li sa methadone free of charge. Me letan ki fer son dezyenm mwan, i konmans fer en kontribisyon 25 roupi lo sak doz methadone ki i donnen pour li bwar. Akoz dan minit ki i fini bwar son methadone, i kapab al travay. So sa i enn mon pwen. Apre, bann bazardye in demann mwan pour donn ou sa en lanvlop, petet mon ava war ou apre, mon krwar ou deza konnen lo kwa. Apre, size GOP. Letan bann dimoun i ganny GOP, bann expat pour vin travay, sirtou bann Bangladeshi lo laferm. Be letan in ariv ler pour zot sos sa bred pour aroze, zot pa lo laferm, zot dan bazar Victoria pe vann fri avek legim enporte. E se pour sa rezon parfwa nou war en bes dan kantite bred. Ozordi bred in ariv 35 roupi, se akoz prodiksyon i desann, sa ki sipoze pe plant bred, i a pe vann anvil. Eski nou pa kapab rod en fason pour fer enn nou bann frer, ser, e mon annan en koleg la ki souvandfwa letan i desann lavil, i fer sa komanter. Fer enn nou bann frer, ser viv dan sa fason. Mersi, e mon remersye tou lekip, annou kontinyen sa bon travay, nou pou kontinyen pour sa lot 5 an. Mersi. OK, Ralph. Ralph, mersi bokou. Mon konnen pour dir ou en debrouyer. Lo sa kestyon methadone, mon konpran bann diferan santiman ki annan. E diferan dimoun i annan diferan pwennvi. Me selman mon krwar ki pour dir parfwa nou panse ki pour dir sa tretman methadone i kout en kantite larzan. E se pour sa rezon ki nou ganny tou kalite propozisyon. Me selman les mwan dir avek zot, i kout 1800 roupi pandan en lannen pour tretman metadonn ki en dimoun i swiv. Tandis ki par kont, pour en dimoun ki HIV positive, pour en dimoun ki ganny hepatitis C, i kapab kout de milye e de milye roupi pour tret li. En dimoun ki fer dyaliz, en dimoun ki fer dyaliz, i kout, dir nou ki nou bidze, 80 milyon. Ok? Nou annan anviron 121 dimoun ki pe fer dyaliz. E sa bidze pour dyaliz, i kout anviron 80 milyon roupi pour en lannen. Konmsi mon anvi dir, annou pa vin hard lo bann dimoun. Nou kapab servi tou kalite largiman. Nou kapab dir, a, sa pa nou fot. Sa dimoun ki'n al rode pour li servi drog, ensidswit, tousala. Nou kapab servi tou sa bann largiman, me selman mwan mon anvi ki nou osi regard nou frer ki'n tonbe konman en Seselwa, ki nou kapab sey donn li en koudmen. E sanmenm sa nou pe anmenn en lalit kont drog, pour nou kapab elimin sa lenportasyon drog, pour nou kapab ed en frer ki en adikt. I difisil, ladiksyon i en maladi ki difisil pour trete. E sa ki nou, nou pe fer konman en gouvernman, letan nou pe ed bann dimoun avek metadonn, se zisteman pour nou ed zot ganny en pti git zot dinyite ankor. Pour zot kapab leve dan bomaten, pran zot metadonn e al travay. So, annou montre en pe plis solidarite, me selman annou osi ed zot pour zot kapab sorti. Mon kontan sa ki ou'n dir konsernan travay. Mon ti ava kontan ki tou bann dimoun ki pran metadonn, letan zot fini pran zot metadonn, zot kapab al fer en travay. Me selman malerezman, parfwa sa ladiksyon ki fer ki letan zot in fini travay, sa pti larzan ki zot gannyen, zot retourn ankor lo ghetto pour zot fer servi en lot keksoz. So, annou gard sa balans. Wi, nou pe anmenn en lalit pour nou elimin sa drog, e petet letan nou ava'n kapab elimin sa drog, petet sa dimoun i ava nobou fer en lot keksoz. Parski i vre, metadonn i en drog, nou bezwen, anmezir dan sa tretman, letan ou'n fini tret li pour eroin, ou bezwen apre tret li pour retir li lo sa metadonn. Sa i en pwen. GOP, mon konpran sa pwen. Ki si ou'n vin isi pour ou plante, ou pa devret pe vann. Sa i en size ki lanplwa i ava regarde e pour nou kapab ganny plis prodiksyon. Ok, good. Ok, nou'n ariv 8 er mwen 10, en? Ok, Msye Michael Adela. Mersi, bonswar, Msye Prezidan ek tou bann minis. Sorry, mon dir, parey Per Colin pour la, i dir, le premier sera le dernier, le dernier sera le premier. Lontan mon la. Be, Msye Prezidan, mon vin en konsern ki minis i konnen, i riye laba. Lo taksi. Lo taksi, nou annan tro bokou konpetisyon dan sa taksi. Nou konman en taksi, Minis Vidot ki regulate nou licensing, Land Transport i fer nou Act, e nou travay ek touris e menm avek Seselwa. Alors nou le konnen, premyerman, ki minister ki taksi i tonm ladan, enn, e dezyenmman, sa bann ki donn license. Nou donn license e ou a krwar i annan duplication dan sa license. Nou, konman en taxi driver, nou fer keksoz e i annan lot dimoun ki fer menm travay ki taksi. E sa mon krwar ki fodre nou get ladan, mon pa konnen si sa biro get ladan i ankor ouver. Fodre nou get ladan pour dir evite annan en problenm. Minis Vidot, vwar en kou regulation taksi e sa lot transpor ki pe fer menm louvraz avek taksi. Sey get en kou pour nou kapab ganny nou louvraz back. VP in fer en lalis pour dir 50-40, sa napa problenm. Si ou fer nou ganny tou nou louvraz, napa problenm ek sa. Retourn louvraz taksi, se pour taksi. Donn nou nou louvraz back e nou a fer nou louvraz byen according pour ki minis in donn nou. Nou a travay lo sa 50-40 pour napa problenm si nou louvraz i retourn pour nou. Minis i konnen byen, parey Minis Radegonde, nou'n anmenn sa problenm kot li. Fer li bref, fer li bref. Wi, wi, ki i annan dimoun ki pran nou travay e nou demann en led avek Msye Desnousse osi la. Kot Cat Cocos, Msye Prezidan, pou ariv lanmor ant sa ki taksi e ki pa taksi. E kliyan i ganny arase valiz dan lanmen, taksi e pa taksi. Sa pour mwan, sa pour mwan. OK. Be Msye Desnousse, nou demann ou led pour vin kot Cat Cocos, letan Cat Cocos i koste. Mersi. OK, mersi, Msye Adela. Mersi bokou, Msye Adela. Mon konnen pour dir i annan tou kalite challenges e zot tonm anba Land Transport. OK, zot tonm anba Land Transport e se Land Transport ki regulator. OK, e sa pwen Msye Desnousse in take note e i ava regarde ki mannyer i kapab donn zot en koudmen. OK, mersi. OK, Msye John Vital. Yes, bonswar tou dimoun, Prezidan avek delegasyon. E petet, avan mon al lwen, zis permet mwan koriz en pti gin. Bann zafer moutya. E se vwar si moutya, dapre lalwa Angle, moutya i ganny zwe ziska 6 er. Fini, en. Wi, se sa mon pe dir, se, mon pa konnen si zot in pas lalwa ki apre 6 er, pa ganny fer bann, Non, non. Moutya i kapab zwe ziska 2 er bomaten, 4 er bomaten. OK, no problem. Zwe lannwit antye dan fifin. OK, right. Prezan mon pou vin lo en pti pwen la, petet en sizesyon, akoz mon'n fer en pe travay avek Minis Touris la. Enn ler ou a krwar mon Minis Kiltir, parski bokou demann i vin kot mwan, kot i dir kote, i annan bann kliyan ki vini, zot vin 2 semenn, 1 semenn. Prezan napa en landrwa kot ou pou al vwar en pti pe sa aktivite kreol. Vwar? E mon pa konnen, e mon dan sa domenn, petet enn ler mon dir be zot. Enn ler mon pa konnen ki larepons mon pou donnen. Enn ler mon sey maske, maske, me mon pa konnen zot kapab get ladan akoz i enportan pour nou, en. Mersi. OK. OK. Mon realize ki pour dir lo kestyon aktivite, i limite. E petet, John, sa i enn bann keksoz ki nou pe ankouraze pour dir diversifikasyon. E ozordi, konmsi, e mon'n deza mansyonn sa dan Lasanble, e mon'n deza mansyonn sa osi dan bann konferans de pres, kot mon dir, ozordi napa en landrwa kot en dimoun i kapab, en touris, parski nou bezwen pran larzan avek zot letan zot vini. Kot konmsi nou kapab, en dimoun kapab organiz en landrwa kot nou konnen pour dir tou le swar, se pa pou annan boufe kreol, pou annan moutya, pou annan kontredans, pou annan tou sa ki reprezant kiltir kreol. So, diversifikasyon. Annou pa tou dimoun sey zis rod fer kat lasanm, de lasanm, e apre sa pour compete dan sa fason. Annou osi sey garde ki mannyer nou kapab devlop nou kiltir e fer bann aktivite. So, mon ankouraz dimoun pour al dan sa direksyon. Minis Touris in met lanfaz lo la pour nou devlop nou kiltir. Alor, annou sey fer li. Annou sey regarde si napa en landrwa konmsi kot nou kapab, letan nou al Kenya, nou al Carnivore. OK, nou tou nou sey al Carnivore, kot i annan bann Masai pe fer en pti show isi, lot laba, e apre sa pe manz bann manze tradisyonnel Afriken. Be isi osi tou, annou sey rode pour nou fer en keksoz parey. E mwan, mon pou donn tou lankourazman, e byensir, Minis osi tou, pou donn tou lankourazman en dimoun ki anvi al dan sa direksyon, e nou ava regarde kote pli meyer landrwa pour nou kapab fer en keksoz parey. OK? Good. OK, John. OK, Madanm Marilyn Rene. OK, Marina. Annou. OK. Bonswar, Msye Prezidan, ek ou bann minis, ek tou bann dimoun dan lasal. Msye Prezidan, mon annan en kestyon, en propozisyon pour mwan dir ou. Msye Prezidan, mwan mon reste obor semen Pointe aux Sels, semen segonder. Prezan, mon lasanm i obor semen. Mon pe demande, mon'n deza koz ek Kelly avan, Kelly i dir mwan i a pase a vin vizite. I pa'n zanmen rann mwan en repons. Prezan mon pe demande si pa kapab met en speed bump la, akoz annan de zour ler pou pran kont la, loto pou dan mon lasanm pe dormi ek mwan. OK. Sirtou dan leta wikenn, Vandredi, Sanmdi, Dimans. OK. Mersi, Madanm René. Fer fason pase, se vin gete. Point taken. Point taken. Semantasyon, letan ou bor ou lasanm, aprezan letan loto i slow down, apre letan zot akselere pour monte, parski mon konn byen kot ou ete. Apre ou revini, ou dir avek mwan, ou konnen bann loto, letan zot demare, fer tro bokou tapaz. Mon konpran ou ki ou pe dir, mon pe sikann ou mwan. OK. OK, point taken. OK, mersi, Msye Patrick Malbrook. Oubyen zot kapab sot lo sa speed bump, antre dan ou lakaz par lafnet. Sa osi tou fodre ou veye. Bonswar, Msye Prezidan, avek tou lekip minis. Mon pa pou al tro long ek ou, mon annan zis en kestyon, mon vin direk. Pa Patrick, Francis Malbrook sa. Msye Prezidan, ler ou ti fek pran lofis, mon krwar ou bezwen mazinen, ti annan wit bato ti ganny atrape obor Providence. Wit bato Sinwan, wi. La, apepre en mwan pase, i annan apepre senk ankor ki'n ganny atrape. Pa Sinwan, Malgas. Malgas sa bann la. Premye Sinwan, la Malgas. Mwan, mon en patron, mwan, mon en peser, mon en patron. Mon enn sa bann dimoun ki navig partou Sesel dan bann delo, mwan. Be ler nou atrap sa bann bato la, eski i annan en rekonpans pour nou? Sa ki mon anvi konnen. Akoz ni mersi nou pa ganny dir, ni nanryen, ni pour kontakte mwan pour dir mwan, OK, Francis, ou'n fer sa, lot, lot, lot. Apre Coast Guard osi, fodre koz ek zot. Ler dimoun i dir zot pour dir i annan bato ilegal pe lapes. Mon telefonn mon piti Simaye, mon dir, dir zot. Pa demann sa bann manrmay sa kantite kestyon ki zot demande. Vini, vin fer zot louvraz, akoz mwan, mon pa sipoze fer zot travay, mwan. Mon sipoze ede, akoz sa i en keksoz nasyonal. Mon pe ed sa pei, mwan. Akoz mon lavi ladan ozordi. Mon nepli dan konstriksyon la, mon dan bato. Mersi bokou. Mon pa pou al tro lwen. Mon pe demande, mon pa mal elve. Mersi, Msye Malbrook. Francis, mersi bokou. Mersi bokou pour sa ki ou fer pour notifye. E wi, nou'n atrap, atraver bann lenformasyon ki nou gannyen avek bann peser, nou'n bout atrap, nou'n bout tay deryer trwa bato Malgas, nou ti atrap enn, apre i ti koule. Apre sa, nou'n tay avek trwa ankor. Nou avek de, nou'n bout atrap toulede. E apre sa, nou'n tay deryer en pe bann bato Komoryen. E zot in ganny sans sove, me selman nou ti'n bout ganny tou lenformasyon pour nou pas avek Komor. E zot pe ganny zize parey bann Malgas pe ganny zize. SFA oubyen lotorite, personn pa'n, OK, OK. Sa, OK. OK. Francis, mwan lo lapar pei, mon anvi dir avek ou mersi bokou pour sa travay ki ou'n fer. E mon krwar mon pou koz avek bann lotorite konsernen, parski parfwa sa pti mo mersi, i vre, i difisil, i pri dan lagorz bokou dimoun. Alors, nou ava fer en fason pour ki sa mo i sorti dan lagorz dimoun. Me lo kote Coast Guards e lo kote Air Force, laplipar ditan, letan nou ganny lenformasyon ki pou dir i annan bann bato, nou anvoy Air Force pour al fer premye patrol, pour regarde kote zot ete, e apre sa, nou anvoy bann bato neseser pour aret zot. E nou annan bann plan ki nou pe fer, lo ki mannyer nou pou kapab pli byen tackle sa, parski nou anvi ki personn pa vin vole dan nou lanmer. So, mersi bokou. E sa, OK, enn ler nou a ganny sa dyalog. OK, mersi bokou, Francis. OK, dernyen, mon pou pran Msye Marc De Silva. Msye Prezidan, deside. OK, en pti kou menm, en pti kou menm, en pti kou menm. Ale, Marc. Wi, bonswar zot tou ki la. I annan en pwen konsernan lasante. OK. I annan 2020, egzis, mon sipoze war Dokter Louange. Dokter Louange i dir mwan i pa pou kapab. I refer mwan ek en lot dokter. En lot dokter i dir mwan sa pa son domenn. I refer mwan ek en lot dokter. E ziska prezan, OK? Mon'n war Dokter Antoine. Dokter Antoine i dir mwan, zot pe get lo la, ta kontakte mwan ziska prezan. Mon sipoze al fer loperasyon dan Lenn. Mon'n rod dokiman, mon'n rod tou keksoz. OK, ziska prezan, ou pa ankor ganny okenn... Nanryen. Alor, se sa ki ou pe dir. Wi. E Marc, pa bezwen al pli lwen. VP pe deza anvoy en mesaz e pa sa bann pti keksoz koumsa. Se sa ki parfwa mon dir avek bann dimoun. Pa bann pti keksoz koumsa, i zis depann lo sa landrwa travay. Pa Prezidan ki sipoze rezoud sa bann keksoz, en lapwentman. Me selman, nou ava fer li, e se menm sa, mon kontan parfwa antann ki bann kalite problenm ki mon pep pe pas ladan. E sa, non selman ki nou pou sey regarde ki mannyer kapab fer li, me anmenmtan osi, avek en rekomandasyon ki sa bann problenm, sa bann issues, i ganny rezoud, akoz se sa apre ki grandi, ki vin fristrasyon. OK. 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 Marc, nou ava fer li, e zis, I'm sure, non, VP ava kapab osi ganny, zot annan ou nimero, zot pou kapab kontakte ou. OK. OK. OK, Marc. OK. OK, annou pa lev lanmen tro bokou. Si enn zot size in ganny tackled, in ganny reponn, menm si pa zot ki'n demann kestyon, annou pa lev lanmen, me selman, OK, la i annan enn, de, oh. En pti kou menm, en pti kou menm. Annou regarde. Annou regarde. Annou, mon ava demann bann dimoun, annou mont, OK, madanm, donn, mon pou montre plis respe pour nou bann dimoun ki pli aze. OK, donn madanm microphone. Madanm Labiche. Donn madanm Madanm Lablache. Lablache. Donn, a wi. A, be wi, be lontan mon pa war ou. Ale, Madanm Lablache. Madanm Lablache, dir nou. Bonswar, Prezidan, tou minis e tou lezot. Madanm Lablache, met micro byen devan labous. Micro devan labous, mon krwar mon nepli kapab espere. Napa kouraz. Mon pa pou al tro lwen, Prezidan, akoz mwan mon problenm i demann en leksplikasyon. Akoz pour letan ki mon la, mon ti a kapab byen fer ou konpran ki mon Norma Lablache, mon reste ex-Foam. Ex-Foam? Ex-Foam Estate, wi. Mon pa konnen, mon krwar i annan pa konnen. Sa bann zafer, se la kot nou bezwen donn bann non apropriye. Ki mannyer ou a reste ex-Foam? Akoz mon ladres i ex-Foam. Wi, wi, be nou bezwen rod bann zoli non pour donn sa bann landrwa. Akoz mon krwar ti annan ex-Foam, si ti annan foam, zot apel li ex-Foam. Si ti annan savon, zot apel li ex-savon. Wi, o bor kot ti fer klou, kot Msye Sinon laba. OK, Madanm Lablache, dir mwan. Mon pa pou kapab, mon pa pou al an detay, akoz mon sa landrwa depi 98, mwan. Mon'n ganny 25 an la. Non, mwan, mon pe ganny problenm right of way, apre bann konstrent avek bann vwazen ki opozit mwan. Ki mon pe demande, mon pa konnen si Minis Rangasamy ti a kapab donn mwan en pti randevou, akoz mon annan mon bann portre, tou mon bann defo, mon'n fatige al kordgard, kordgard i anvoy mwan saniter, saniter i anvoy ou PMC, PMC i anvoy mwan kot survey, i anvoy mwan kot planning, laba survey mon'n al war en msye orizin Afriken, mon pa konn son non. Ler mon'n montre li plan, i dir mwan surveyor i La Digue pe tir kare. Tou sa letan surveyor in fini byen, in met demarkasyon, in met bann lakrwa, kot pou vin met mon beacon. Wi, akoz sa beacon la, en vwazen menm ki'n tire avek power hose ler in lav kot li. OK, mon'n fini konpran ou, Madanm Lablache. Minister, Minister i ava rant an kontak avek ou. OK, e zot ava kapab ganny en koze pour rezoud sa issue. Wi, sa ki pli fer mal ankor, ler nou'n antre, kot nou, ou konnen dan bann 98 lekel ki ti Minis Later. Mon pa pou nonm non. Le fameux Msye entel. Me ler nou'n fini rantre, nou'n antre avek pick-up ek tou nou dokiman nou. Apre detrwa mwan apre, ler nou sorti dan sa semen ki ti sipoze nou semen right of way, nou'n bloke avek blok, bar nou. La mon dan 86 Mars Perron, Prezidan. OK, Madanm Lablache, tousala i ava ganny pran kont. Wi, ben mon randevou avek Minis, mon ti a byen, akoz i annan en bon pe pour mwan, pour nou diskite. OK, Madanm Lablache, mersi bokou pour ou pasyans. OK, thank you very much. OK, good. Madanm Marie-Ange. Bonswar, Msye Prezidan, avek ou bann delegasyon. Mon apel Marie-Ange. Mon reste lanmenm la obor Mandarin. Mon annan en sizesyon apre en problenm. Mon sizesyon se lekol Au Cap i annan en lasal danter ki deservi bann zanfan. Me zot problenm, zot napa en proper chair, dental chair. Zot annan en portable chair ki zot servi. Mon pe demande si Minister Ledikasyon oubyen Minister Lasante ti kapab ede pour ganny en dental chair ki ti ava deservi lekol Au Cap akoz pour bann manrmay pa deplase pour al Anse aux Pins oubyen Anse Royale. OK. E mon lot problenm se kot mon reste sa lanmar la avek sa pon. Sa lanmar i dan en leta deplorab. Letan lapli ti tonbe an 2004, ti annan en kontrakter ki ti ganny permisyon pour vin fouy sa lanmar, e zot in fouy sa lanmar tro fon. Prezan sa pon, delo pa desann. Kot mwan avek Msye Dogle, si ou vin regard sa lanmar, i dan en leta deplorab. Pye dibwa i tonm ladan. Msye Labrosse, kot lanvironnman, i ti pe fer en survey, me selman mon pa konnen sa survey pour kwa. Mon ti a kontan si Minis Lanvironnman ti a pase, ti ava vin regard sa sitiasyon. E osi sa pon. Sa pon in kase anba la, si ti kapab fer aranze. OK, Marie-Ange. Mersi. Lo kestyon Au Cap dental chair, VP pe rant an kontak avek minister pour regarde ki posibilite. E apre Mars, Minis Joubert in fini take note e le neseser i a ganny fer. OK? Msye Belize. Msye Belize. Msye. Bonswar, Msye Prezidan. Mon pa Belize, Lesperans. OK, OK. Mon ti annan en problenm. Bonswar tou Minis ek tou bann dimoun ki la. Mon ti annan en problenm ek Minister Lasante ki mon annan lapwentman avek mon spesyalis. Spesyalis. Ler mon ale, spesyalis in war mwan, mon eksplik li mon ka akoz i en nouvo. Prezan ler mon eksplik li mon ka, mon dir li mon'n tonbe dan louvraz, i annan en problenm ki'n ariv mwan dan mon louvraz avek, mon ti desir en pti bout kot mon misk leker la, selman an deor. Ler mon'n al kot dokter isi. Dir mwan egzakteman kote ou'n arive la. Ki problenm ou ete la? OK. Ou pa pe ganny randevou? Non. Ler mon sorti kot dokter, mon nepli annan sa kouraz ankor. Tou lazournen mon lekor i desann. Mon napa sa kouraz parey avan. Prezan mon ti eksplik, i dir mwan fodre mon fer eko. Ler pour mwan ale, i donn mwan 6 mwan. Prezan mon bourzwa in dir mwan pour mwan al refer mon lekor, tenir mwan, selman i ankor donn mwan en pti larzan. Mon problenm, ler mon eksplik sa dokter sa, i dir mwan koumsa fodre mon espere, be ki mon pou manze si mon bourzwa i pous mwan? OK. OK, msye, ki ou premye non, Msye Lesperans? David. David, of course. OK. David, ankor enn fwa, parski tou bann record i laba, VP pe rantre an kontak avek Dokter Louange, e ou ava ganny en kontak, parski definitivman ou bezwen fer, mon war ou pozisyon, parski ou en zonm solid ki mon konnen, of course, of course. Me la mon war ki pou dir ou'n tonm en pe, e nou ava fer tou bann neseser. Dan 43 an mon pe travay, en. OK. OK, ou David. Tou kouraz, my man. Mersi. OK, good. Msye Prudence. À tous. Sef, mwan drayver bis SPTC mwan. Ler mon gete kot sa SPTC la, i annan viktimizasyon politik ki pe ganny arive. Sa en bann letan mon'n deza kontakte Minis Derjacques tou. Apre la, i annan koripsyon osi ki pe ganny arive kot sa SPTC. OK? Mon trwazyenm bout, i sa bann bis nef ki nou fek gannyen la, kot SPTC la. OK? Drayver pe ganny en bann problenm pour ride sa bann bis. OK? I pa konvenab dan milye semen. Son fren, ler ou tir ou lipye lo akselerasyon pour met lo fren la, si ou pe drive pres avek en boug, si en aksyon pres i arive devan ou, maler. Fodre ou fer get sa fren morso. OK? Apre, kot sa SPTC la, si en boug i fer en lofans, ou pa kapab ganny pini senk fwa dan en sel lofans. Ou pa kapab koumsa. Si mwan mon vole, mon ganny kondannen lo vole, ou pa kapab kondann mwan pandan senk fwa, senk sarz lo en sel lofans. Sa fodre get ladan. Mersi bokou. Mon dakor avek ou. Mersi, Msye Prudence. Mon ti krwar ou pe al dir avek mwan, letan ou tir lipye lo fren, fodre ou demann randevou pour al lo, letan ou tir lipye lo akselerater, ou bezwen demann randevou pour met lipye lo fren. OK, o. Se sa pour gro problenm. OK, point taken, Minis in ekoute e Minis in take note. OK, annou ale menm. Miss Debra Leon. Bonswar, Prezidan. Zis en kestyon. Bonswar pour tou delegasyon ki la e bonswar a bann dimoun dan lasal. Mon kestyon i, 2020, mon ti ekrir ou, 2021, ou ti vin vizit mwan lo site la kot mon manman pour demann aste en part rental. Pour demann aste bout later, oubyen mon paran, eskize pour sa. Ou ti donn mwan ou parol, wi, ki mon pou gannyen. 2021 in pase, zot in vin fer survey, 2022 zot in pase, an Oktob zot in vin kot mwan, zot in ekrir mwan en let, zot in dir mwan koumsa later nepli pour gouvernman. OK, be les mwan, wi, Msye Prezidan, mon annan en pti kestyon. Be mon annan solisyon pour ou, mon pe al dir ou ki solisyon. Mon ganny dir en keksoz lo telefonn. Pour dir si mon kontinyen email ou, anvoy ou en mesaz, mon pou ganny, mon papye in ganny hold. Non, mon ava dir ou ki pe arive. Kot sa bout later, deryer kot bann flats, obor kot ou manmi, in annan en problenm avek rezistrasyon. Lanmenm ler ki zot in dir ki sa later i pour en prive. E lanmenm ler tou keksoz in arete. Me sa problenm in ganny rektifye akoz sa later i pour gouvernman e desizyon in fini ganny pran pour ou ganny ou kare later. Napa, ou kapab ekrir mwan lakantite ki ou le, napa personn ki pou bat ou, napa personn ki pou anpes ou, ou pou gannyen ou bout later. Nou'n fini dan prosesis la, e la i en kestyon zis survey, e apre sa, ou konmans fer tou bann demars ou. OK, be si ou'n fini konmans fer, annan garanti ki pou dir, OK, tou zafer pou bon, mon piti. OK? Tou zafer pou bon. Mersi bokou. OK, ale ou. OK, nou a pran Rodney deryer. Bon. Msye Prezidan, bonswar avek ou lekip. Oh, Rodney. Yes. Bon, mersi, mon krwar parey Ralph in dir taler, pasyans i geri lagal. OK, mwan mon annan zis en kestyon, e, well, mon ti annan de trwa, me malerezman in donn nou zis enn. Mon annan en kestyon pour either Minis Ledikasyon or VP Afif. Nou konnen ki lemonn pe bouz digital. Nou menm dan gouvernman aktyelman nou koz bokou lo digitalization. Alor, mwan mon kestyon se, ki lekol e ki gouvernman li menm pe fer pour anmenn sa dan lekol e pour train, bann teacher training, pour nou kapab prepar bann human resource, pour nou kapab ede pour sa lemonn ki pe vini la. Akoz nou pe antre dan lemonn modern, e alor nou pe demande ki sa, lo sa digitalization, i en keksoz ki ganny pous en pe plis dan lekol e dan curriculum lekol. Zis en pti keksoz, se ki dan letan COVID, nou ti war letan nou ti fer bann study kot marmay ti fer bann on and off lekol, nou ti war ti annan bokou keksoz ki ti marse. Bann rezilta ti sorti. Alor, nou'n toultan dan sa lemonn kot nou'n servi lekol konman, me mon kapab dir sa, al lekol, asize dan laklas devan en teacher, me mon krwar i annan bann lezot fason ki nou kapab aktyelman enplimante, bann metod pour nou ganny en pli bon rezilta. Mersi. Mersi, Rodney. OK, Rodney, mon pou les Minis koze, me selman an menm tan osi, mon anvi dir avek ou ki, ansanm avek Commonwealth, e sa sete enn bann konversasyon ki nou'n gannyen, parski Commonwealth i annan li, in ganny kantite fasilite pour donn bann training, e ki nou, nou pe liaise avek Commonwealth osi pour regarde ki mannyer nou avans keksoz. Me an plis ki sa, gouvernman li menm li, i dan sa progranm la, nou annan en progranm ki ganny dirize par Minis Devika avek Minis Finans, e an asosyasyon avek en lakonpannyen ki apel G42, kot nou pe regarde ki mannyer nou pou bouz sa lo kote gouvernman li menm, dan ease of doing business, me an menm tan osi nou realize ki pou dir dan sa monn, parey ou'n dir, nou bezwen nou bann zanfan devlope. E les mwan pas avek Minis prezan, zis pour dir ki pe arive a ler aktyel. Mersi, Msye Prezidan. Bonswar tou bann dimoun Au Cap. Msye Prezidan, a ler aktyel la, pour mwan zis donn sa Msye Rodney en lasirans ki bann ansenyan pe ganny training, i annan en plan, Minister Ledikasyon i annan en plan pour anmenn teknolozi dan lekol, e bann lekol a ler aktyel, i annan bann ki'n deza konmanse kot IT dan zot progranm, donk i annan en demars aktiv la a ler aktyel. Sa prosedir pour anmenn teknolozi dan lekol i an mars e i vivan. Mersi. OK. OK, nou ale, nou annan senk ankor. Dernyen. Madanm Bastienne. Yes. Bonswar delegasyon Minis, MNA, DA, e bonswar lakominote Au Cap. Mon byen kontan mon ganny sa pti privilez pour poze, e mon rakoursi mon kestyon, akoz mon travay avek Small Grants Program ek UNDP, e mon progranm i travay direkteman avek lakominote. Mon Minis i get mwan laba, nou travay bokou ansanm. So, mon ti a kontan demann, Msye Ferrari pa la, me nou'n travay bokou avek li lo kote bann lasosyasyon peser ki nou'n ede pour formen. E mon kestyon se ki nou annan serten lasosyasyon ki nou pe demann land tenure, konmsi pour zot annan akse, gouvernman fasilit zot pour ganny tenir lo serten propriyete ki zot in la pour zenerasyon, omwen kat zenerasyon. Anse Boileau, par egzanp, lasosyasyon peser reken. So, nou ti a kontan ganny konfirmasyon, i ant Minister Land Use avek Minister Lapes, kot nou'n arive avek negosyasyon pour bann dimoun ganny zot teren. E pour mwan fermen osi, mon ti a kontan, vi ki mon war lakominote Au Cap la an gran nonm, mon ti a kontan envit zot pour annou form lasosyasyon lanvironnman Au Cap, nou ava pran an men, mon war serten nou bann vye manm, pran an men nou kominote, e nou, nou pare pour finans bann pti proze, bann linisyativ ki zot vin avek devan. So zot enterese pour vin dan klib lanvironnman Au Cap, al kot DA, nou DA i very receptive. So, donn zot non, nou ava travay ansanm pour nou mentenir nou bann asset lanvironnman dan nou kominote. OK, mersi bokou, Madanm Bastienne. Sa i en bon nouvel. E an plis ki sa, nou'n koz lo tou sa bann keksoz kot dimoun zis zet salte, nou kapab vin bokou pli aktiv e parfwa osi tou lo bann dustbins kot ki tro ranpli, ensidswit, e dimoun i kontan vin piknik, kapab fer en bon progranm pour ki dimoun, letan zot fini piknik, zot ranmas tou zot bann salte e non pa kit tou keksoz ater. OK, lo sa size later, petet ou'n koz plis avek Minis Ferrari, e malerezman i pa la, me selman Madanm Bastienne kapab liaise direkteman avek Minis e nou ava war. Parski nou anvi defalke tou sa bann size later pour ki dimoun i kapab konmans zot biznes, dimoun i kapab bouze. So, ganny sa konversasyon e ou ava kapab konnen egzakteman. Menm demen, ou kapab fer sa demars. OK, i annan zofisye later zis par deryer ou, koz en pti git avek li e i ava donn ou. OK, annou ale, 46yenm dimoun. Madanm Mousbe. Bonswar, Msye Prezidan, bonswar tou dimoun ki alekout. Adelina. Mwan, mon problenm se ki sa lanmar ki pas deryer mon lakaz. Mon DA i konnen, e Msye Labrosse i konnen. Mon pa pou al tro lwen avek sa. Ler lapli tonbe la, mon bezwen dormi en kote zorey, sa mon bezwen pa dormi, akoz mon bezwen pa dormi, pangar sa delo ki'n fini fer lerozyon, ki'n fini plati tou mon later deryer, e pangar i ava antre ek lasanm, oswa i antre par store, i OK, me selman i pa antre dan mon lakaz. I antre dan mon lakaz. OK? Aprezan, sa delo kote i sorti? Ler Land Transport ti, de trwa letan pase, bon pe letan pase, zot, ler ti fer devlopman lo lot kote later laba, zot divert sa delo, zot fer vin desann kot mwan. En? Prezan bann dimoun ki'n aste later, akoz sa lanmar la ti sorti en bout par lot bout. Sa dimoun ki'n aste later, bann dimoun dan lepase ki'n aste later la, zot in ganny permisyon pour zot konble lanmar, pour zot met lakaz lo la. OK? Aprezan, mon pe regarde, mon'n fatige, mon'n fatige, mon'n fatige, mon'n fatige avek sa lanmar. Toulezan, zot napa finans pour fer. Toulezan napa finans? OK, Adley. Mersi. Adley, mon okouran sa issue, lotorite distrik i okouran sa issue, e mon konpran ou, mon konpran ou. Me bann lannen sa, mon pe esey rezoud tou problenm bann lannen mwan. Koz en pti git lo la. Madanm Mosbe, mon'n vin kot ou a de repriz depi sa sitiasyon lanmar, a de repriz, e pour lenformasyon, petet ou pa okouran, proze i sipoze pe al fer, ti annan negosyasyon avek CAMS, anvironnman avek SLTA, proze pour elev nivo semen akoz sa sitiasyon delo monte, me kot in arive la, nou dan staz wayleave, nou pe ganny en pe difikilte avek serten propriyete prive pour kapab donn nou wayleave pour nou kapab fer sa proze. Finans i la, proze in fini planifye, me zis nou pe sort out sitiasyon wayleave. Mersi. Non, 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 non. OK, mersi. Adley, Adley, pe vini pour poze. Nou pou pran zis de dernyen dimoun, silvouple. Apre nou pou bezwen, malerezman, nou pou bezwen termin la menm. Mon pou pran Madanm Giovanna avek dernyen Msye Steinmeier. Madanm Giovanna, esper micro, silvouple. Bonsoir tout le monde. Bienvenue bann minis, mon bann zoli minis, mon bann zoli prezidan. Mon pa pe fer show. I pe koze li. Msye Prezidan, mon ti le war ou priveman. Mon kapab koste kot latab la kot ou? Non, non. Nou a gete. Mon esper ou dan peron. Ale. Non, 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 i serye, en, mon pou dir ou la. Ale, ou esper mwan dan peron. Mon esper ou dan peron. OK. Mersi. OK, mersi. Mr. Steinmeier. Good evening, Mr. President. Please allow me, dear Father, to speak in English, although I'm Seychellois, but my Creole is still pas bien. OK. One month ago, I was in Vienna, in Austria, and I was visiting the Museum of Art History to view and see that 400-year-old Coco de Mer. I'm glad to say that 2 years ago, as you were visiting Vienna, you took the hint which I had sent to the First Lady to go and look out for this particular gold-cased Coco de Mer. It would be of particular interest to the whole Seychellois population to get once a chance to see this particular artifact, which gave the name to that Seychelles nut. From my contacts in Vienna, I understand that it would be very difficult to get this beautiful piece of art on loan to Seychelles for 2 or 3 months. And it would need your well-established contacts with the Austrian president, Van der Bellen, to try to get this masterpiece for a certain period to Seychelles, to view for everyone. Mr. Stedmeyer, can you be brief, please? Yes, and go straight to the point. I totally understand. Sa ki Msye Stedmeyer pe dir, se sa. Non, non. I en moniman ki dan mize, e mwan menm mon ki ti tir sa portre. I en Coco de Mer ki bann lannen pase, what year was it? Around 1600. Around 1600, anviron lannen 1600, ki ti anmenn Vienna, e apre sa, lanperer sa letan ti pran sa Coco de Mer e i ti donn bann artizan, e alors bann artizan ti war son bout gri e zot ti dekor li e fer li vin dan shape en bato. Sa i pa sel morso Coco de Mer ki dan sa mize. Sa i enn, e li popiler en kantite, e apre sa i annan de lezot bout ki mon ti ganny sans pour mwan vizite. So, sa ki, non, non, Minis Radegonde, i ti'n fini al Hungary sa letan. So, sa ki i pe demande, se si napa posibilite, an korperasyon avek Vienna, pour nou regarde si pa kapab anmenn sa morso, sa bote, isi Sesel, pour ki Seselwa i kapab war. In fact, mon kontan ki, you understand what I'm saying? Partly yes. Partly yes. OK. I vre ki Prezidan Austria, Mr. Van der Bellen, I just met him, in fact, for the King's coronation. Let me, when I next meet him, I don't know where, maybe at the UN, I don't know. Let me raise the issue, and I'm sure the Minister of Foreign Affairs will also raise the issue. We can try it through note verbale to see what are the possibilities. Me selman mon anvi fer kler, it's not for us to keep this monument here, because it does not belong to us. This was a piece of, it's a piece of art created by the Austrian. So, point taken, let me see what we can do. It would indeed be good if the Seychellois could see this piece of art. I was totally impressed when I saw it. Because of this particular nut, they called it Coco de Mer, sea coconut, as at this time, no one knew about Seychelles. That's right. So they said that must be a tree growing in the sea. Therefore, they called it sea coconut. Yes. Okay. Okay. Thank you. Okay, thank you very much. Can I take a few other hints? Unfortunately. Very short, just with notes. 8:30 sharp, we end. It's 8:29. Yeah. I give you 30 seconds. Okay. Initiate, please, a feasibility study to get a Cat Coco service, kind of, from Anse Royale, Anse aux Pins to town to ease the traffic jam. Okay. We will. Then In fact, initiate a change in the Road Transport Act to get the light switched on by 6 o'clock and not 6:30, as too many people driving at dusk, 6:45, still without light on. Okay. And the motorbikes in Europe compulsory have to have the light on during the daylight as well. It is exactly 20:30. Thank you very much. You've kept to your 30 seconds. Wonderful. OK, nou fini la menm. OK. OK. Isham, konman en zenn, mon pou donn ou dernyen parol. OK. Annou ale, dernyen parol, Isham. Ti annan en msye tou depi lontan pe lev lanmen, fodre donn li ankor dernyen li menm. Me mon sipoze zwenn ou La Digue, ou sipoze demann ou kestyon La Digue, ou. Bonswar zot tou, Isham Hoareau. Mon en zenn dan distrik, so basically, mon kestyon i ki manrmay lekol zot ganny allowance, e mon tande allowance pe antre le 27, normalman avan 2020, allowance antre le 20, akoz mon ti en manrmay ki lekol. So, mon lot kestyon i, Air Seychelles, nou bann teknisyen, mekanisyen, enzenyer, lapey pa ase. OK. Akoz, letan nou travay, zot dir nou, nou travay anba gouvernman, letan zot pey nou, nou tonm dan prive. It's not fair. Nou bezwen get en kou dan bann zafer akoz letan nou sanz larou la, nou pa pe sanz larou loto nou. Nou pas dan 70 prosedir pour nou kapab lease, pour sanz en larou lo en avyon, silvouple. OK. Get dan nou welfare. Apre, President's Cup, mon lekol SIT, de President's Cup in ganny gate. De manrmay pe asize pour 2 an, kat, konbyen milyon in ganny gaspiye. Silvouple, get dan welfare. Board of Directors, fodre sanze lekol SIT, silvouple. OK. Se tou mon demande. OK, Isham. Mersi, Isham. OK, Isham, thank you very much. Mon krwar nou tou la, si nou pou demann nou, nou lapey, nou tou nou pou dir nou lapey pa ase. OK. Nou a pran Michael dernyen, please. OK. Sorry? OK, OK. OK. OK, OK. OK, Msye Prezidan, mon krwar nou pou termin la, bann zabitan Au Cap, i malere pa zot tou ki pe ganny sans demann kestyon, me parey zot vwar, mon krwar nou'n kas rikord, nou sel distrik ki'n termin meeting apre 8h30. Me avan nou terminen, Msye Prezidan, avek VP, lo lapar ladministrasyon distrik, nou annan en pti kado, nou si nou permet distrik Grand Anse. Nou annan en pti kado pour nou ofer zot. Sa i bann prodwi sorti kot nou bann artizan dan nou distrik. MNA. OK, mon ava, OK, hello. Pour konklir, mon ava dir, i bon? Pour konklir, mon ava dir zot tou ki'n turn up ozordi an gran nonm pour vin prezant zot bann konsern, zot bann issues avek Prezidan e son Cabinet of Ministers. Bann ki'n ganny sans demann zot kestyon, mon asire ki zot pou sorti la avek en serten soulazman. Me bann ki zot konsern petet zot pa'n ganny sans pas li ozordi, petet fer li atraver ladministrasyon distrik, mwan avek DA, petet i ava en sitiasyon ki lokal, ki nou kapab take up. So, the way forward i la. Pas atraver ladministrasyon distrik, e petet si fodre nou adrese avek bann minister, si fodre anmenn li dan Lasanble, i ava loportinite pour mwan fer li. E lo kote lokal, DA, i ava osi take up. E byensir, nou annan nou WhatsApp group, bann ki pa dan nou WhatsApp group, nou annan nou anviron 300 e kek zabitan ki dan nou WhatsApp group, bann dimoun, akoz annan lenformasyon ki nou pase ki petet zot pa okouran, bann dimoun ki enterese, pas atraver DA, mon clerk osi la, donn zot nimero telefonn e nou ava fer le neseser pour nou add zot. E byensir, laport biro distrik i ouver, anytime, ant 8er a 4er, make the most of bann fasilite ki a zot dispozisyon dan distrik. Zot lopinyon, zot sizesyon pour fer nou distrik bouze, i vreman enportan e nou akeyir li avek gran ker. Mersi e bonn rantre zot tou. Les mwan osi lo lapar Legzekitiv remersye zot pour zot pasyans, remersye zot pour zot bann kestyon ek zot bann sizesyon. Mon krwar ki in en meeting agreab. Nou tou nou'n kapab eksprim nou. E bann pwen in ganny note, e pa zis ganny note, e deza nou pe konmans, deza anmezir ki meeting pe deroule la, in annan serten pwen ki nou'n konmans travay lo la. E o pli vit posib, zot ava ganny bann larepons apropriye. Ki mon pou dir zot? Nou tou nou pe esey donn en koudmen pour nou travay pour sa pei Sesel. Akoz nou tou nou anvi i vin en meyer pei. Nou tou nou anvi koriz bann fot, nou tou nou anvi war li avans devan. E gouvernman i pare toultan pour li ekoute e pour li enterakte e pour regarde ki mannyer nou kapab fer keksoz bokou pli byen. Tou Seselwa i annan en posibilite pour zot fer en kontribisyon. Alor, aswar la, mon anvi envit zot ankor, sakenn, annou fer en kontribisyon pour nou rod sa ki pozitiv. Pour nou rode ki mannyer nou pou ed nou bann zanfan grandi, pour nou pran plis responsabilite, pour nou retir sa bann keksoz ki pe afekte nou bann kominote. Nou, nou pare pour nou fer li, nou pou donn tou nou lafors, nou pou fer tou zefor pour nou kapab fer keksoz pli byen. E la zot in donn mwan, zot in fer nou kado en balenyer avek en kacholot. Prezan mon pe kalkile lekel ki mon pou donn VP, si VP pou ganny en balenyer oubyen en kacholot. VP dir konmsi i ti ava pli kontan en balenyer. Oke, byen bon, VP, ou ava ganny ou balenyer, la ou balenyer. Mersi, mon ti a kontan dir zot mersi bokou, en zoli pti balenyer. Wi. Be mwan aprezan mon pe get mon kacholot si nou pa kapab met en masin avek pour li al pli vit. Parski la pour le moman i annan zis bann pagay. Nou ava sey fer laranzman, nou a met en masin avek, pour ki, konmsi ava senbolik ki pei ava bouz pli vitman. Alor, mon anvi dir avek zot tou, kouraz dan sa ki zot fer, pa bezwen dekouraze a okenn moman, kontinyen ekoute pour zot konn laverite ki pe pase dan zot pei, pa les rimer anbet zot, fer tou sa ki zot fer avek kouraz, avek en konsyans ki prop, avek en determinasyon. Se sa ki pou fer nou pei avans devan. So, mon dir avek zot, mon remersi tou bann minis ki'n la, e mon anvi dir avek zot, bonn rantre dan lakour, repoz byen, e demen, granmaten, menm si bis pankor desann sorti Capucin oubyen Green Estate, mon espere ki pou dir demen granmaten zot ava leve pour zot rapor travay. Bonswar zot tou e rantre byen dan lakour. Mersi.